Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Tasgilt n wass-agi-ni ad tt-id-nawi ɣef waman. Aman di tmurt-nneɣ, ladɣa di tmurt n Leqbayel. Ilaq ara nettu ussan unebdu yezrin, aṭas n waman i ixuṣṣen di tmurt n Leqbayel, aṭas i ixuṣṣen, aṭas n tudrin i ixuṣṣen. Ihi ass-a, yid-neɣ gma-tneɣ Dda Malek Ɛebdeslam. Azul fell-ak a Dda Malek. Azul, azul akk fell-awen. Azul fell-ak, Dda Malek tessnem-t. Dda Malek d amasdawan, c'est un professeur d'université, c'est un hydrogéologue, ixeddem deg waman akk tasnakalt. Ihi d netta daɣen i yellan d aselway n laboratoire n waman di tesdawit n Tizi Uzzu. Akka, a Dda Malek, yeɛni aṭas n leqdic nniḍen. Fa, ass-agi-ni ad nawi awal ɣef waman-agi-ni di tmurt n Leqbayel, akken teẓram irkelli, yella-d yiwen n leqdic zeddigen d amelḥan. Ad d-nettawi aman s wasif n Sibaw akken ad yaččar ubaraj n Teqsebt. Ihi, iseqsiyen ad ilin yiwen yiwen. Dda Malek, tanemmirt tameqqrant imi d-tenniḍ aql-i da, ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-d-tesfehmeḍ tamsalt-agi-ni. Wid i ɣ-d-isellen daɣen, ad k-id-tebɛen akken ad fehmen, ad ẓren anda i teddu temsal. Ihi, aseqsi amezwaru, a Dda Malek, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ ciṭuḥ ɣef wayen iɛeddan ilindi, tzemreḍ daɣen tikit ad ɣ-d-tefkeḍ tawlaft n wass-a. Amek, d taswiɛt deg wayeg nella, ma am yilindi, neɣ yif ilindi, ma xuṣṣen waman aseggas-agi-ni, aql-aɣ ass-agi-ni 15 yebrir 2021, ma xuṣṣen waman, ma nugad, ma d-tuɣal temsalt n yilindi xuṣṣen waman. Ad ten-nessaweḍ ar ɣur-k a Dda Malek. Ih, azul akk fell-awen daɣen. Aman-agi di tmurt-nneɣ, Lezzayer, neɣ tamurt n Leqbayel, nesɛu-ten akka, aseggas yelha, aseggas ixuṣṣ. Akkagi tella tmurt-nneɣ si zik. Ça n'a rien à voir avec les changements climatiques-agi-nni. Nezmer nesɛu aseggas s waman mliḥ, mliḥ. Illa aseggas ixuṣṣ, neɣ sin tlata ttawin-d aman, wiyaḍ, wagina ilaq ad ten-nerr di lbal-nneɣ, nesɛa les statistiques depuis plus d'un siècle, c'est comme ça. Donc il faut se préparer. Yella yiwen wawal qqaren-as akken i dinna, en Amérique du Nord, le water banking. Pour stocker de l'eau, am akken i terriḍ idrimen di lbanka, ad ten-tesɛiḍ, i wakken ad ten-id-tessufɣeḍ, ma akken ad k-xaṣṣ. Abaraj d wagi d ccɣel-is. Diɣen aman yettilin seddaw tmurt d ccɣel-is aussi. Ilaq ad nestoki aman di les barrages-agi-ni. Diɣen ad nestoki aman seddaw tmurt. Nejbed-iten-id. Akka i yexdem le barrage n Teqsebt, yettak aman, il est dans un système complet, iruḥen sagi si Sebaou alammi d Lezzayer, avec d'autres barrages. Wa yettak i wa. Même yiwen ubaraj yellan di Bwira, yettak-d zzwayeh-agi-nni n Buɣni, Draɛ Lmizan, Iwaḍiyen. Donc, wa yettak i wagi-nni, imi les barrages-agi de stockage, Taqsebt, Kuddit Aserdun, neɣ di Bni Ɛemran, neɣ di Qeddara, mi yestoki, ad d-yefk aman, par exemple, deg ccetwa ɣer unebdu. Diɣenna, gar aseggas yesɛan aman d useggas ixuṣṣen. D acu kan, abrid-agi-nni nesɛa qrib 3 ans, aman soit xuṣṣen ara, soit xuṣṣen mliḥ. D ayen i yeḍran aseggas iɛeddan. Ihi aseggas iɛeddan nɛac s le stock-nni yellan aseggas-nni iɛeddan akkin. Ad wen-d-fkeɣ des exemples. Aseggas-agi-nni aql-aɣ la mi-avril, nesɛa à peine 40, 45 millions de mètres cubes daxel ubaraj Teqsebt. Le mois d'avril 2020, llan 100 à 105 millions de mètres cubes. Hein, donc, twalaḍ la différence. Mais les 105 millions de mètres cubes-nni yellan di avril iɛeddan, hein, 2020, neswa-ten akk, hein, di mai, juin, juillet, alarmi d la fin novembre. Donc, wwin-d azal-nsen, le barrage n Teqsebt, yak les autres barrages, fkan-d aman-nni qui étaient stockés. D acu kan, aseggas-agi-nni, jusqu'à la fin novembre, xuṣṣen, ur d-iwit ara, hein, le mois de septembre, octobre, ur d-iwit ara, le début novembre, pratiquement ur d-iwit ara, alammi abarrage n Teqsebt-agi-nni yuɣal deg-s à peine 15% kan i yellan n waman deg-s. Cwi kan, la fin novembre, le 28 novembre exactement, iwet-d ugeffur s waṭas, alarmi presque la fin décembre. Iwet-d vraiment s waṭas, hein, di 3 ayyam kan, iwet-d kter n wayen i d-yettak novembre iman-is weḥd-s, di 3 ayyam. Mbeɛd yerna di le début décembre, iwet même Ideflawen, ččuren idurar, ṣubben-d udfel, même alarmi d waḥed 600 mètres d'altitude. Mais yusa-d mi yella kullec ixuṣ, ama abarrage ixuṣ, ama akal ixuṣ aman. Donc yeswa lḥeqq-is. Diɣen itbeɛ-it-id le sirocco, akken vers le 12-13 décembre, iwet-d akken yiwen waḍu yeḥma, yessefsi akk adfel-nni, yessefsi-t en 2 jours. Uɣalen isaffen ttazzalen d axeṣṣar. Yefka-d azal-is i ubarrage, abarrage-agi yeččur-d d'un seul coup, hein, waḥed entre 10 et 15 millions de mètres cubes en 2 jours, hein, i d-yeččur. En même temps, deg wasif n Sebaou, uzzlen waman s waṭas. Nettwali aman-nni ttazzalen, ɣaḍen-aɣ amek i d-ttazzalen, ttruḥun, sani ruḥen, ruḥen d akessar, rnu akkin ɣer Tedmayt, rnu akkin ɣer Beɣliya, rnu akkin alarmi d lebḥer. Donc, ɣaḍen-aɣ aman-nni, amek ttazzalen akkin, alors que abarrage-nneɣ ixuṣ. Ad nettxemmim amek aman-agi, ukan ad ten-id-neṭṭef, ad ten-id-nejbed, ad ten-nawi ɣer ubarrage n Teqsebt, imi ixuṣ. Nesɛa un réservoir, il est presque vide, nesɛa la ressource tettazzal. Donc, automatiquement, mačči kan weḥd-neɣ, lɣaci yakk, akka win d-iɛeddan syin, ad s-ixemmem, ad s-yini aman-agi ukan i ten-nerra kan, nesṭuki-ten. Ha-t-an amek. Ma d ageffur, le mois de janvier, février, mars, aseggas-agi-nni, xuṣṣen s waṭas, s waṭas, hein. On a eu à peine un tiers n wayen i d-ikkaten gar janvier, février, mars, rnu-yas avril, puisque aql-aɣ newweḍ ɣer le 15 avril. On a eu un tiers n wayen i d-ikkaten habituellement. Donc, annect-agi-nni d ayen i ixuṣṣen i ubarrage. Tanemmirt a Dda Malek. Donc, akka teqqareḍ, ixuṣṣ, tḥussem-as. D ayagi i ken-yewwin akkenni di yennayer-agi yezrin, di furar yezrin. Tḥussem-as aṭas, dinna ur d-truḥ tikti ahat. Amek ad tkecmem, ad d-tawim, ad tjemɛem aman-agi-nni n Sebaou ar Teqsebt, ar ubarrage-agi-nni n Teqsebt. Dinna i tḥussem aman-agi yettazzalen, akka d-tenniḍ, yakka, ttruḥun, am akken fesden. Yella ttawil ama ahat d amecṭuḥ, ad txedmeḍ kan, akka d-tenniḍ, ad txedmeḍ kan ciṭuḥ n ttawil, ad ten-id-tawiḍ ar Teqsebt. Dinna i txemmem di yennayer d furar? Di yennayer, début yennayer. Semḥ-iyi, xaṭer d tikkelt tamezwarut ara d-ddmem aman di Sebaou, ad ten-terrem ar Teqsebt. D tikkelt tamezwarut. Akka. Xaṭer ilaq ad txedmeḍ les conduites, bac ad ten-id-pompiḍ, ad ten-id-tjebdeḍ. Yerbeḥ. Donc, akken wigi ɣ-d-ittabaɛen ad fehmen tamsalt-agi-nni, xuṣṣen waman. Donc, nebɣa ad nẓer ma yella d ayen isehlen i wid imḍebbren. Akka am keččini a Dda Malek, leqdic-inek diɣen tikit, amek tessawḍem, axaṭer llan idrimen, d tamsalt n yidrimen diɣen, leqdic ameqqran, amek tessawḍem tqenɛem wid yellan d ifessawen akken ad txedmem leqdic? Ma d ayen isehlen neɣ yella ciṭuḥ n ẓẓur? Tura, nekkni di leqdic-nneɣ nessen d acu i yettgen d aman i yettazzalen, nessen d acu d ageffur i d-ikkaten, nesɛa les statistiques, mačči kan akka s wawal, ama uqbel l'indépendance, ama après l'indépendance, llant des stations i yettektilin aman ugeffur, i yettektilin aman yettazzalen deg isaffen. On a des chroniques qui existent au niveau des agences gouvernementales. Les décideurs aussi les connaissent. D acu kan kra, puis les nouveaux-nni waqila xuṣṣen cwiya, ur ttabaɛen ara akkagi sur le terrain. Mi s-nenna llan waman, ɣilen dɣa mi ulac aman rrif wanda zedɣen, ulac partout. Nekkni nessen ssebba wagi d acu i d-yettak. Neẓra yettak-d plus du double n win i d-yettawḍen ɣer Taksebt. Nwala les statistiques-nneɣ kan. Diɣen s wallen-nneɣ, parce que nekkni nettabaɛ régulièrement akk aman-agi-nni deg isaffen, nettwali aman ttazzalen. Nettruḥu, dik ad d-iwet ugeffur, nekkni imiren kan ad nruḥ, ad nwali. Donc neẓra d acu i yellan. Nenna-yasen les décideurs-nni imecṭaḥ xuṣṣen cwiṭ, wid meqqren ssnen daɣen, slan-aɣ-d. Yerbeḥ. Tura, donc, asenfar-agi-nni yebda, aman ad ttalin, tḥerzem-ten deg ubaraj-agi n Teqsebt, cwiya cwiya. Ma tzemreḍ, wigi ɣ-d-isellen, ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu-t usenfar-aya, ad d-tebduḍ s wasif-nni n Sibaɛu, ad d-yali akkagi s ddaw, s tqenṭart, s ddaw usaka, asaka taqenṭart, wasif-nni Aɛisi, ad d-yali. Ma tzemreḍ ad tesfehmeḍ acu les bassins txedmem, ainsi de suite, akkenni ad d-tjebdem aman-agi-nni, ad d-awḍen ɣer Teqsebt. Zid asif n Sibaɛu yebda-d akkenni dinna deg At Ziki, s Buzgan, sya ɣer dagini Icellaḍen, rnu-d ar syagini ar Aẓru n Ṭhur, yexdem kra isaffen-nni, mi neqqar nekkni Bubhir, umbeɛd yewweḍ-d leǧwayeh-nni n Friḥa, yerna-yas-d diɣen yiwen wasif yettas-d akken seg Ɛekkuren, dinna di Temguṭ, Beɣrib, mlalen-d, xedmen asif, neqqar-as Sibaɛu. Mi d-yewweḍ leǧwayeh-agi-nni, qrib ad d-yaweḍ ɣer Tizi Wezzu, ikemmel-d asif nniḍen, qqaren-as asif-agi At Ɛisi, Wad Ɛisi. Winna asif At Ɛisi, dinna i xedmen abaraj deg Teqsebt. Umbeɛd asif-agi n Sibaɛu yettkemmil, iruḥ di les gorges-nni n Belwa, izzi-d akka sennig adrar-agi-nni n Belwa, ikemmel iruḥ ar Draɛ Ben Xedda, rnu ar Tedmayt, ikemmel ɣer lebḥer, leǧwayeh-nni Sidi Dawed, umbeɛd Taqdimt. Ikeččem ɣer lebḥer. Ihi nenna-yas anda akken i mlalen asif At Ɛisi akked Sibaɛu, yebɛed ɣef ubaraj 4 kilomètres et demi, 4 les kilomètres, d aya i yebɛed. Donc nenna-yas dinna ad nexdem un ouvrage akkagini, ad nesseḥbes aman, ad ndegger aman, ad yekcem daxel uqadus akka, ad nini d targa, targa tameqqrant, un canal, ad t-nawi daxel akka n wemdun, un bassin, sina ad ten-npompi, ad ten-nceggeɛ s abaraj. Nwala belli amkan-nni d amkan mačči n lɣaci, ulac wi yesɛan akal-nni, puisque deg asif, asif ẓriɣ yettruḥu akked wag, donc amkan-nni yakk d asif, qqaren-as le domaine public de l'hydraulique. Mačči le privé, mačči. Donc, il y aura pas d'opposition. Ulac win k-imnɛen. Dinna, il faut faire un bassin meqqren, xaṭer neḥwaǧ diɣen aman-nni ad izdigen, ad d-awin cwiṭ n wakal, ilaq ad décanter, ad yeɣli yakk wakal-nni au fond, ad ten-id-npompi, ad ten-id-nawi deg uqadus qu'il faut dimensionner, deg uqadus ad d-yali si 4 kilomètres d nnefs, alammi seddaw ubaraj. Ansa d-iɛeddi, d'habitude ma nesɛeddi aqadus, il y a toujours des problèmes, amek ad tɣeẓẓeḍ, ad tafeḍ abrid, ad tafeḍ ɛeddan les conduites n waman nniḍen, neɣ n trisiti, neɣ n lgaz, et cetera. Nekkni nwala akk annect-nni, ansa d-ɛeddin, bla ma iḍur yiwen, yerna yeshel. Anda yella ubrid, justement, tella tqenṭert-nni, ǧwayeh l'hôpital psychiatrique. Ad nɛeddi seddaw-as, ulac d acu ad nɣez. Ad nɛeddi kan seddaw-as, ad nkemmel, tella la piste, rrif n wasif, ad yaweḍ ɣer seddaw ubaraj. Dinna daɣen ilaq diɣ abasan, ilaq amdun, un grand bassin. I sina ad npompi bac kan ad nessali, ad t-nedfel, atan Dagini yettban-d deffir-k, les deux conduites i yessalayen aman, umbeɛd daɣen ad as-awin d abarrage s yiman-is, il y a presque 100 mètres de hauteur. Atna les pompes deg bassin-nni wis sin i yellan seddaw ubarrage. Sina, il y a le pompage. Diɣen nesɛa cwiṭ n waman ttazzalen seddaw ubarrage, nerra-ten-id diɣen s abassin-nni, nrécupéri-d kullec. Tout ça est envoyé ɣer dinna. Ibassinen-agi-ni, atan nettwali dagi abassin-nni win i yellan rrif ubarrage, yettaweḍ-d aqadus amezwaru, atan ad d-ittceggiɛ zdat-inna. Dagini, la photo-agi tettban-d mi newweḍ sennig ubarrage, atan les deux conduites timezwura yettwaxedmen, il est prévu d'en mettre plus. Akk dagini, atan aman ad ttcercuren, ad keččmen s abarrage. Ssaɛt-a, aman drus, ad nuɣal ad rnun kra les pompes, i wakken ad d-nejbed beaucoup plus. Diɣen yella le problème, ma d-nejbed aman, atan dagi ad keččmen s abarrage, ma d-nejbed aman deg wasif At Ɛisi, mačči At Ɛisi, asif n Sibawu, diɣen aman-nni yettkemmil ttazzalen, neḥwaǧ-iten deg ukessar, neḥwaǧ-iten di Tedmayt, neḥwaǧ-iten di Draɛ Ben Xedda, neḥwaǧ-iten di Beɣliya. Donc, ur d-njebbed ara akk aman. C'est une partie kan. Actuellement, on tire moins de un vingtième. 1 ɣef 20 n waman yettazzalen. Akka, ssaɛt-agi-ni, ttazzalen waman di Sibawu, xas une partie atan elle est pompée. On peut pomper encore 10 fois plus. Et xas akkenni, ad neǧǧ aman ad ttazzalen di Sibawu. Oui. Ad kemmleɣ kan deg wawal-inek. Atan nwala aman ad ttazzalen. Tikti d-iruḥen akka, aseqsi d-iruḥen. Sya, ma tkemmel ma akka, tura, akka tura, aman ttazzalen di Sibawu. Aman ttazzalen. Kemmilen ttazzalen. Abarrage-agi n Teqsebt ad yaččar, sya, akka aggur, akka sin wagguren, neɣ ad xaṣen cwiya? Awa, ur ten-nettaččar ara, axaṭer ayen akken ad d-nejbed drus. Ayen akken ad d-nejbed drus s waṭas. Bac ad taččareḍ, ilaq ad d-tjebdeḍ au moins 400 000 mètres cubes par jour. Tura, la conduite-agi-nni i iceɣlen i wass n wass-a, tejbed-d moins de 20 000 mètres cubes par jour. Voilà, bac ad taweḍ ɣer 400 000 mètres cubes par jour. Bac kan ad taččareḍ, xaṭer ilaq c'est des millions de mètres cubes. Mais ad nejbed cwiṭ, imi abarrage-agi-nni yettak aman, une station de traitement yellan dinna rrif Teqsebt, tettraiti, la capacité-ines plus de un demi-million de mètres cubes i wass. Ssaɛt-a, elle traite la moitié, de 250 000 mètres cubes par jour. Tura ma nerna-yas 20 000, c'est pas mal, hein, ça fait 20 000, ça fait quand même presque 10 %. Ma nerna-yas 20 000, 40 000, atan nessaweḍ, donc ayen i s-nerna d aṭas. Yerbeḥ. Acu kan, kul ma nteddu, ttnaɣasen waman di Sibawu. D acu kan, atan le mois d'avril, yesɛa aman, atan ass-agi-nni, iḍelli d wass-agi-nni, iwet-d ugeffur. La météo, elle a annoncé diɣen ageffur s waṭas i tmeddit-agi, deg yiḍ-agi-nni. Mais mačči aṭas, ssaɛt-a, atan les perturbations atmosphériques i d-ikecmen ɣer Lezzayer, ad tezzi-d kan rrif n lebḥer kan, ur d-tekcim ara mliḥ. Fehmeɣ. Tura akka, tura nettraǧu, nessaram i tmurt-nneɣ, i tmurt taqbaylit, ar kul ad kecmen waman, ad ɣlin waman, ugar n wayagi i yellan. Aseqsi wayeḍ a Dda Malik, tura aman ttazzalen sufella. Mi ara ḥebsen waman-agi ttazzalen, ma yella ttawḍem les nappes phréatiques dinna, deg wasif n Sibaɛu, ad tɣezzem, ad tjebdem aman, neɣ drus, neɣ ilaq ara, est-ce que tella tikti-agi-ni? Llan les forages, hein. Les forages llan si zik. S wacu i swayen akk Tizi Wezzu, akk la plaine-agi-ni. Les forages i yellan di Lsibawu, même d zik-nni qbel abarrage, llan même les forages, anda akka yella ubarrage tura n Teqsebt, llan les forages daɣen. Wid n Sibawu llan kra, ils sont un petit peu abandonnés. Llan wid qui ont été un petit peu abîmés, saccagés, des fois même, carrément avec du vandalisme, llan wid yettruẓun, ttakren les câbles, tella lexsara, diɣen c'est pas facile de gérer un forage, xaṭer ilaq ad tɛasseḍ la pompe-ines tleḥḥu ma ur tleḥḥu ara, tella trisiti ulac, tegzem trisiti, tuɣal trisiti. Les forages weɛrit pour les gérer. C'est pour ça qu'un petit peu l'administration, tuɣal, elle préfère ad tejbed aman deg barrage, xaṭer lli kan la vanne-nni ad leḥḥun waman. Mais llan, mais ça n'empêche pas qu'il faut réhabiliter les forages yellan et éventuellement réaliser d'autres. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Malek, ata tura txedmem ayen txedmem, iqadusen llan. Oui. Les tuyaux llan s wasif n Si Baɛu, ikcem s wasif Aɛisi, yuli-d ar Texseft. Ma yella, ma twalam xuṣṣen, ttawilat llan, mazal kan txedmem lfuraj. Ma deg unebdu, di ɣuct, ad twalim xuṣṣen waman deg ubaraj, ama tagi diɣ tezmer ad tili, amek ad k-iniɣ, d tikti, ad tesqedcem, ad tjebdem aman, ad tefkem aman i tmurt, i imezdaɣ. Am akken xuṣṣen waman deg ubaraj, xuṣṣen diɣen aman seddaw tmurt. Le système-agi-nni, i wakken ad d-nawi aman si Teqsebt, si Si Baɛu ɣer Teqsebt, c'est des digues. I wakken ad nesseḥbes, mačči kan ad nestoppi aman, i wakken kan aman ur ttazzalen ara s waṭas directement ɣer lebḥer. C'est pour freiner l'écoulement. Ma akken ad nesseḥbes aman, aman ad uɣalen ad kecmen seddaw tmurt daɣen. Aman, ils vont alimenter les nappes. I daɣen, une partie n waman-nni, newwi-ten akken di terga, dans un canal, dans un bassin, daɣen, ils sont pompés. L'objectif, la digue-nni i yellan ǧwayeh-agi-nni, Ssix Umeddur, l'objectif-ines, bac akken ad seḥbes aman, ur ttazzalen ara s lqewwa, bac ad ruḥen d akessar, bac akken ad ruḥen, ad nejbed cwiṭ daxel ubasan, daɣen ad kecmen seddaw waman pour alimenter, pour s'infiltrer. On a proposé de faire daɣen d'autres digues, ama sennig akka, ǧwahi n Friḥa, ǧwahi n Bubhir, rnu daɣen d akessar ǧwahi n Tedmayt, rnu daɣen s wadda-nni, ǧwahi n Beɣliya, rnu ayen kan ɣer lebḥer. Il faut faire les digues-agi pour freiner l'écoulement yettawḍen ɣer lebḥer. Atan ad twaliḍ kra les vidéos anda ttazzalen waman ɣer lebḥer s waṭas. C'est des millions de mètres cubes yettazzalen ɣer lebḥer. Yerbeḥ. Donc, aman-agi i iruḥen, i yettruḥun ɣer lebḥer, yelha ad ten-nejmeɛ, ad ten-nesseqdec. Yerbeḥ. Tanemmirt a Fadel. Mačči irkelli, ilaq ad neǧǧ cwiṭ diɣen i lebḥer, xaṭer il faut un équilibre naturel, point yellan, il faut toujours txemmeḍ belli mačči kan weḥd-k ad nsew, yella lḥayawan, yella kullec akk. Il y a un équilibre qu'il faut respecter. Acu kan, anebdu-agi ad yaɛer. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Malek. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-temmeslayeḍ akka tura, ayen akka yettwaxedmen akkagi, asenfar-agi, le projet-agi, iqadusen-agi, les moteurs, ainsi de suite, irkelli. Le coût, tadrimt, aṭas neɣ ciṭuḥ, neɣ? Lukan ad nwali aman, d acu d aṭas? Ad nwali les conduites, hein, xedmeɣ-as un petit calcul, mais je n'ai pas été associé dans tout ce qui est coût, et cetera. C'est un programme d'urgence qui a été lancé, mais iqudas kan, iqudas kan, ma nexploite-iten akkagini sur 10 ans, hein, ça revient entre 20 et 40 dinars le mètre cube. 20 et 40 dinars le mètre cube. C'est le coût actuel, hein, n wayen akk yettwaxedmen dans les autres exploitations. Mais ma tesɛiḍ iqudas s waṭas, hein, par exemple, si on multiplie par 10 ce qu'on va récupérer, ayen akken ad d-nejbed, si on fait un projet qui est là toute l'année, nezmer ad nceggeɛ s barrage Teqsebt plus de 1 million de mètres cubes chaque année. Ur txaṣer akk Teqsebt. Ad tuɣal la station de traitement, ad tleḥḥu à pleine capacité, ad d-tefk aman pour toute la Kabylie, mbeɛd zemren ad ceggɛen aman anda ixuṣṣen tura, ilaq ad sen-rnun iqudas, ad sen-ceggɛen aman. Il faut faire les choses. À ce moment-là, aman ad uɣalen ad neɣsen, hein, le coût, hein, de 20, on peut le diviser peut-être par 10, c'est-à-dire 2, 3 dinars le mètre cube. Hein, c'est un problème d'économie d'échelle. Le coût, akka ad txedmeḍ yiwen uqadus s waṭas, effectivement, ad d-iban, bac ad tjebdeḍ 20 000 mètres cubes, hein, ça fait واحد 1000 dinars le mètre cube. Mais quand on a une vie sur plusieurs mois et sur plusieurs années, et des volumes meqqret, l'économie d'échelle fera que ad nṣubb à 20, 40 dinars le mètre cube, et quand c'est sur toute l'année, ad yuɣal, on peut le diviser par 10. Voilà pour les coûts. Tura asteqsi ama ahat i ttraǧun wigi ɣ-d-ṭṭafaren, i ɣ-d-ittabaɛen, Dda Malek, s tikli-agi-ni, s waman-agi d-iɣellin, ixuṣ neɣ ixuṣ ara, s ujbad-agi n waman s wasif n Sibaɛu ɣer Teqsebt, di ɣuct i d-iteddun, le mois d'août i d-iteddun, ma yella di tmurt n Leqbayel, ad nxaṣ aman neɣ ala, ma tkemmel akka? Akka truḥ, ad nxaṣ aman, ad nxaṣ aman dagi di tmurt n Leqbayel, ad nxaṣ aman di Alger, di Bumerdas, di Bouira, di Bgayet, même les barrages yellan akka autour de nous, xuṣṣen. La plupart des barrages algériens xuṣṣen mliḥ. Hein, il y a quelques barrages à l'est, hein, ččuren mliḥ, yella yiwen meqqar, mais malheureusement, il faut voir comment ad nawi aman-nni, amer lebɣi, ad ten-id-nceggeɛ ima d lebḥer, ad ten-id-nerr ɣer lbabur, ad ten-id-nawi ɣer dagi. Hein. C'est faisable, hein, des transferts par bateau, ça se fait, hein. Tamdint Barcelone, tessaɣ-d aman si Marseille. Dernière, toutes les îles dans le monde, elles sont alimentées par bateau. Lbabur ma iruḥ quelque part, ad iḥwiǧ aman, mi yewweḍ kan ɣer le port, ad yaččar lmazut, ad yaččar daɣen aman, yettaɣ-d aman. Hein, dans tous les ports du monde, il y a des dépotages pour soit prendre de l'eau, soit pour déposer de l'eau. Nezmer ad nawi aman yellan, les barrages-agi yeččuren, winna n Bni Haroun, par exemple, du côté de Snik Jijel. Sinon, la région centre et l'ouest n Lezzayer, aseggas-agi-ni, am akka i tella ass-agi-ni, on aura des problèmes. Donc, aman-nni i iruḥen ɣer lebḥer, ma neṭṭef-iten, ad ten-id-nceggeɛ, d ayen yelhan. Aman-nni i yettruḥun ɣer lebḥer, ma neṭṭef-iten, neǧǧa-ten ad kecmen seddaw tmurt, c'est un stock, hein, hedreɣ seg dinna sur le water banking. C'est amek ara nstocki aman, lweqt-agi ttazzalen, i wakken deg unebdu, on va les utiliser. Tura, pour la Kabylie weḥd-s, abaraj deg-s 40, 45 millions de mètres cubes. Yesserbay Alger, Boumerdès, mais la majorité, contrairement à ce qui se raconte, la majorité n waman, dagi di Tizi Wezzu, hein, il y a à peu près 160 000 mètres cubes i yettunefken i Tizi Wezzu sur les 250 à 270 000 qui sont produits chaque année, pardon, chaque jour. Donc, nettak cwiṭ i Boumerdès, 60 000, hein, et une partie pour Alger. Alger, ils ont fait des programmes dernièrement d'urgence. Ça distribue. Dernièrement, on a de l'eau, et ça, am akken d-nniɣ seg lina, yella un barrage qqaren-as Kouidet Taserdun, di la wilaya de Bouira. Tella une station meqqren di Ǧebbahiya, d wayen la gare Omar. Sina tettceggiɛ-d aman ɣer Draɛ Lmizan, Buɣni, Iwaḍiyen. Même winna ixuṣṣ s waṭas. Alors, les solutions, ayen akka d-nejbed si Sebaou, d ayen yelhan. L'autre solution, c'est de dessaler de l'eau. Atan ttplasin kra les stations de dessalement. D acu une station de dessalement? D l'usine. Bac ad tt-txedmeḍ, d'abord ilaq ad tt-tkumandiḍ, ad tt-txedmeḍ, ad tebnuḍ akk le génie civil, ad tt-id-terseḍ. Ça prend des mois, voire des années, selon le volume n waman ad txedmeḍ. Sinon, c'est des skids, awi-ten-id kan s ukamyun, ad ten-tesɛeddiḍ, mais les débits xuṣṣen. L'autre solution, et je pense qu'il faut s'attendre à ce que ce soit ça, c'est les restrictions. Tamezwarut, interdire les usages de l'eau qui ne sont pas primordiaux, hein. Lɣaci ssiriden akkagini s utiyu ṭumubil-nsen neɣ trottoir. Ça, c'est, il faut dès maintenant que les pouvoirs publics décrètent l'interdiction et les restrictions. Sinon, ma xuṣṣen waman, ur nesɛi ara un jour sur deux, nesɛu aman un jour par semaine. On sera amené à ça. Tagi a Dda Malik, semmeḥ-iyi, tagi d tiɣri-inek, d tiɣri-inek i wigi ɣ-d-isellen, si tura ilaq ad bdun aseḥbiber ɣef waman-agi, xaṭer mačči kan, xaṭer anebdu yewɛer, laqen waman s waṭas, aṭas n leqdicat i yellan, ilaq ad jemɛen aman. A Dda Malik, necfa-d nekkni llan wanuyen, lebyur. Xaṭer akka tura ma akken neǧǧa-ten akk, tiliwa, lebyur-nni, d acu d tiɣri-inek, surtout nekkni di tmurt n Leqbayel, ama dɣa di tudrin, deg idurar. Ulac taddart ur nesɛi ara snat neɣ tlata tliwa. Zik, deg cfiɣ-d axxam-nneɣ nesɛa sin lebyur. Sin wanuyen. Akka i yeqqar, ad d-nesmekti kan gma-tneɣ Ṣaleḥ. Ṣaleḥ i iḥemmel ad d-yini anu. Donc, llan lebyur-agi-ni, d acu d tiɣri-inek, amahat si tura, imdanen, wid izemren, ad walin amek ara xedmen, ad d-heggin iman-nsen. Am akken xuṣṣen waman deg ubaraj neɣ deg isaffen, xuṣṣen diɣen aman seddaw tmurt. Les forages neɣ lebyur, anuyen, ttexploitin yellan seddaw tmurt. Aman-agi-ni diɣen ttasen deg ugeffur. Nesɛa aseggas-agi-ni, akked useggas iɛeddan, xuṣṣen. Donc, le niveau n waman daxel lebyur iṣubb daɣen. Donc, c'est le même problème. Acuḥḥu, nɛeddi fell-as. Smeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer le coût, mi d-nesteqsiḍ acḥal akkagini le coût d'un projet am wagi. Le coût, il se calcule aussi par rapport à amek ad tesɛeddiḍ taswiɛt deg unebdu. Ass-nni deg unebdu, ad d-taɣeḍ taqerɛet n waman, 1 litre et demi, ad tt-id-taɣeḍ s 25, 30 dinars. Litra, alors que nekkni nehder s les mètres cubes. Voilà. Donc, le coût, il est par rapport à ça. Dernier, il y a le problème d'hygiène. Sans hygiène, on ne peut pas vivre. Yerna nous sommes, aql-aɣ tura akka avec la Covid-agi-ni, bnadem ikcem s axxam, ilaq ad yessired ifassen-is. Ilaq ad yessired aqadum-is, xaṭer les contaminations ttasent seg ifassen, yakk akkagini deg uqadum. Donc, aman-agi-ni sɛan lqima s waṭas. Ilaq ad sen-ncuḥ. Imezwura ara iɛassen ɣef waman-agi-ni, d les pouvoirs publics. Ad cuḥen. Tis snat, lɣaci ad ɛassen ur ssamasen ara aman. Tis tlata, kul yiwen akken yezmer ad icuḥ. Interdiction de laver les voitures, les trottoirs, fermer les lavages, hein, quitte à les indemniser, et cetera. Tanemmirt, tanemmirt, a Dda Malek. Cfiɣ kan, tanemmirt, cfiɣ zik neqqar ṭerḍqen inessisen, lebyur annuyen ččuren. Aseggas-agi-ni ur d-teḍra ara. Xuṣṣen. Xuṣṣen. Nettektil-iten, ha? Adrar Ǧerǧer yesɛa adfel. Aseggas-agi ulac. Atan ass-agi-ni yeɣli-d cwiṭ usemmiḍ, iwet-d ugeffur dagi di Tizi Wezzu, neṭmeɛ deg udrar ad d-iwet cwiya kter, neṭmeɛ ma ad yili d adfel, adfel ifessi s leɛqel, yettak aman akka i tmurt, i seddaw tmurt. Yettak aman i wanuyen, i lebyur. Mais mulac akk annect-nni, atan ṣafi qrib 3 snin, ad njebbed, ad njebbed, ad njebbed. Le banking-nni, taxriṭ txuṣ. Le Sebaou yettazzal, yesɛa aman, ayen d-iɛeddan, mačči ayen d-iɛeddan, cwiṭ n wayen d-iɛeddan, ilaq ad t-nḥaz, ad t-nerr s abaraj, ad t-nerr s ddaw tmurt. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Malek. Wid i aɣ-d-isellen sɛan akka tawlaft, aman d tudert, aman ilaq ad ten-nḥader, ilaq ad nessefsed, ilaq ad nessimes. Xas aman zeddigit, ilaq ad nessimes, ilaq ad nḥareb fell-asen. Dda Malek, atan ad k-d-fkeɣ asawaḍ. Ad nernu ma tebɣiḍ. Ad nernu tayeḍ. Il y a un élément important, nehḍer akka-gini déjà fell-as, c'est tamussni. Ilaq les études. Ilaq les études. Tura nekkni mi nhedder, ur nhedder ara kan akka d awal. On se base sur les mesures, ayen yettwaktalen. Il y a beaucoup de stations akka-gini yettektilin ageffur, ama deg udrar, ama di sswaḥel. Aṭas i iḥebsen. Aṭas les stations akka-gi yettektilin aman deg isaffen. Aṭas i iḥebsen. Tin akken ara ɣ-d-yefken swaswa ayen yettazzalen di Sebaou ussan-agi-ni, atan tettwaḥbes. Teḥbes. Donc, ur d-tettak ara bac kan ad nẓer swaswa ayen i neḥwaǧ daɣen, les statistiques. Donc, les études, ad nefhem amek i tetteddu lumuṛ-agi n waman, ama di tesdawit, ama akkagini au niveau des bureaux d'études, neɣ des agences gouvernementales, neɣ les administrations n waman, les études-agi-ni, ad nuɣal ɣer-sent, on est obligé bac kan ma nehder, neẓra ɣef wacu i nhedder. Aman-agi-ni i yellan deffir-k, ad nissin acu lqima-ines. Mačči kan la quantité acḥal yellan n waman, mais daɣen la qualité. Xaṭer, il faut pas oublier, il faut donner de l'eau de qualité i lɣaci. Donc, tamussni, nettat i izemren ad ɣ-d-tefk leryuy, u yernu leryuy à l'avance. Donc, uqbel ad d-teḍrut, ad s-t-nxemmem i wakken-nni ad nheggi iman-nneɣ, ma ad d-awḍet, nezmer ad nexdem. Atan, heureusement, abrid-agi, les pouvoirs publics, ils nous ont répondu assez rapidement. Bon, mačči assez rapidement, nuzzel 2 mois nettazzal yid-sen, bac kan ça s'est lancé. 2 mois, c'est 2 mois de perdu. Ttazzalen waman s waṭas. On peut tirer plus. Ma nurǧa daɣen, llan waman iɛeddan. Hatan, ma nehḍer-d akken ilaq. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ur nefki ara azal i tmussni. Akken akka d-tenniḍ, akka gezzmen ama des postes de travail, ainsi de suite, u meḥsub ulac asebbeb, il y a pas d'investissement di tmussni di ayen yeɛnan akk i leqdicat-agi-ni, ama d aman, ama d akal, ama d azwu, ulac l'investissement, ur nefki ara azal i tmussni. D ayagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Dda Malek? D azal, am akken ma tesseɣreḍ yiwen, ma txedmeḍ des mesures, ad truḥeḍ ad tektiliḍ aman deg wasif, wagi yebbehba. Qqaren-aɣ-d akka, nettwali lɣaci ma akken nruḥ nettektili, nettawi les étudiants-nneɣ, tafkiɣ-ak-d akken yiwet neɣ snat les photos avec les étudiants-inu. Am akken ad ttaḍsan fell-aɣ, acu xeddmen. C'est celui-là le vrai investissement, hein. C'est celui-là le vrai capital. La pédagogie. Pour qu'on forme nos étudiants, d nutni azekka ara iḍebbren, ad ẓran d acu yellan, ruḥen s asif, ruḥen ktalen, ruḥen ɣer les laboratoires, i wakken nutni ad ḥarben, nekkni yella d acu nexdem, ad tkemmlen les jeunes-agi-ni, akked nutni yuɣalen les responsables azekka. Mačči ad yettwali kan sur internet, ad yettkliki, neɣ ad d-nawi les étrangers bac kan ad d-yessefhem d acu yellan n waman seddaw iḍarren-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt. Wagi d lkapital ameqqran. Tanemmirt tameqqrant, tussna, tussna d tudert. Aman d tudert. Ihi, ass-agi-ni tasgilt-agi d aman d tussna. Akka, a Dda Malek. Toujours, toujours. Mačči, xaṭer à chaque fois, mi thedreḍ d yiwen, ad k-yini, ah, cfiɣ-d akka, cfiɣ-d akka, yenna-yi-d umɣar-nni. Non, oui, annect-nni ilaq ad t-nsel, xaṭer nezmer ad d-nejbed aṭas ɣur-sen. Mais daɣen, ilaq aktili, ilaq les mesures, ilaq les analyses, ilaq toutes les études, ilaq imusnawen. Mačči kan, mi akken i sen-neqqar belli llan waman, ak makac ma. Akka, vraiment. Akka, s wawal kan, makac, tehder, ruḥ. Akka wi ɣer din ad twaliḍ llan waman, amek akka gini. Et puis nesɛa les statistiques. Nesɛa-tent. Les statistiques-nni, on peut les améliorer, hein. Mais llant. Aman, oui, llan. Diɣen, il faut aller sur le terrain. Ad twaliḍ s wallen-ik. Mačči d ayen i d-nnan akka, atan nnan-d akka, et cetera. Atan aman ila deffir-k zeddigit. Tussna, tussna, ad truḥeḍ akka, ad truḥeḍ ar wennar, ad d-tawiḍ akka, ad tektileḍ, ad d-tuɣaleḍ ar laboratoire, ad tmeyyzeḍ, ad tnadiḍ. Ilaq ad yeddu wawal, ad telḥuḍ, ad tazzleḍ, akkenni ad tessemɣiḍ, ad tessakiḍ, ad tessemɣiḍ, ad tjemɛeḍ l'expérience. Mačči ad s-neqqar ad nruḥ ad d-nawi les Allemands neɣ Imarikanen, ad d-ruḥen ad ɣ-d-sfehmen tamsalt. Ad ten-nesɛu nekkni d lḥaǧa isehlen. Ass-agini, tamurt n Leqbayel kan, acḥal i imasdawan i yellan, acḥal i professeurs i yellan, acḥal i iselmaden i yellan, inelmaden i yellan, nezmer, ilaq ad s-nefk azal ameqqran. Tanemmirt a Dda Malik. Yal ma ak-d-nini ad tiliḍ yid-neɣ, telliḍ yid-neɣ. Ama tebɣa ad d-tiniḍ awal, eh? Ala, akkagi smeḥteɣ, balak nḍul fell-awen. On fait notre possible pour ayen i nezmer nexdem. Derna mačči weḥd-neɣ, il y a beaucoup de gens qui, dans des bureaux d'études, akka dans les administrations, llan, mačči ur llan ara, dans les agences gouvernementales, llan wid yettxemmimen, ssnen, ilaq ad sen-nsel cwiṭ, ad sen-nefk azal-nsen, ad sen-nefk lqima. Ula d nutni aṭas i yellan un peu partout. C'est des ingénieurs, c'est d'anciens. Les anciens cadres-nneɣ daɣen, il faut pas les oublier. Les anciens enseignants-nneɣ, il faut pas les oublier. Wigini akk ad sen-nessiwel, fket-d ṛṛay-nwen. Mačči kan ad nettruḥu ɣer les étrangers ad ɣ-tt-id-frun. Yeshel ad nruḥ ad naɣ aman aussi. Ad nruḥ ad naɣ s lbabur aman. Yeshel. Ça peut être pas cher. Ça peut être moins cher que, mais tu n'as plus de souveraineté. Yeḥbes lbabur-nni, dayen tkuliḍ. Netta ikuli, tkuliḍ. Ah, wagi d awal igerrzen. Ok. Tanemmirt a Dda Malik. Dda Malik ad d-nesmekti, netta, s tezmert-ik, s tezmert-nwen akk. Professeur d'université, netta i yellan ɣef uqerru laboratoire n waman di Tizi Uzzu, di tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Tanemmirt a Dda Malik, iḥuddu aḥnu fell-ak, tanemmirt i leqdic-inek. Wid i ɣ-d-isellen ar tikkelt tayeḍ, qqim di talwit d tafat. Iḥuddu aḥnu fell-awen, tanemmirt. Tezmert-ik. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Tasgilt n wass-agini ad tt-id-nawi ɣef waman. Aman di tmurt-nneɣ, lama dɣa di tmurt n Leqbayel. Ilaq ara nettu ussan unebdu yezrin, aṭas n waman i ixuṣṣen di tmurt n Leqbayel, aṭas i ixuṣṣen, aṭas n tudrin i ixuṣṣen. Ihi, ass-a, yid-neɣ gma-tneɣ Dda Malek Ɛebdeslam. Azul fell-ak a Dda Malek. Azul, azul akk fell-awen. Azul fell-ak, Dda Malek tessnem-t. Dda Malek d amasdawan, c'est un professeur d'université, c'est un hydrogéologue, ixeddem deg waman akk tasnakalt. Ihi, d netta daɣen i yellan d aselway n laboratoire n waman di tesdawit n Tizi Uzzu. Akka, a Dda Malek, yeɛni aṭas n leqdic nniḍen. Tura, ass-agini ad nawi awal ɣef waman-agini di tmurt n Leqbayel, akken teẓram irkelli, yella-d yiwen n leqdic zeddigen d amelḥan. Ad d-nettawi aman s wasif n Sibaw akken ad yaččar ubaraj n Teqsebt. Ihi, iseqsiyen ad inin yiwen yiwen. Dda Malek, tanemmirt tameqqrant imi d-tenniḍ aql-i da, ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-tesfehmeḍ tamsalt-agini. Wid i ɣ-d-isellen daɣen, ad k-id-tebɛen akken ad fehmen, ad ẓren anda i teddunt temsal. Ihi, aseqsi amezwaru, a Dda Malek, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ ciṭuḥ ɣef wayen iɛeddan ilindi, tzemreḍ daɣen tikit ad ɣ-d-tefkeḍ tawlaft n wass-a. Amek, d taswiɛt deg wayeg nella, Ma am yilindi, neɣ yif ilindi, ma xuṣṣen waman aseggas-agini, aql-aɣ ass-agini, 15 yebrir 2021, ma xuṣṣen waman, ma nugad, ma d-tuɣal temsalt n yilindi xuṣṣen waman. Atan nessaweḍ ɣer-k a Dda Malek. Ih, azul akk fell-awen daɣen. Aman-agi di tmurt-nneɣ, Lezzayer, neɣ tamurt n Leqbayel, nesɛu-ten akka, aseggas yelha, aseggas ixuṣṣ. Akkagi tella tmurt-nneɣ si zik. Ça n'a rien à voir avec les changements climatiques-agi-nni. Nezmer nesɛu aseggas s waman mliḥ, mliḥ. Illa aseggas ixuṣṣ, neɣ sin tlata ttawin-d aman, wiyaḍ, wagina ilaq ad ten-nerr di lbal-nneɣ, nesɛa les statistiques depuis plus d'un siècle, c'est comme ça. Donc, il faut se préparer. Yella yiwen wawal qqaren-as akken i dinna, en Amérique du Nord, le water banking. Pour stocker de l'eau, am akken terriḍ idrimen di lbanka, asif ten-tesɛiḍ, i wakken ad ten-id-tessufɣeḍ, ma akken ad k-xaṣṣ. Abaraj d wagi d ccɣel-is. Diɣenna, aman yettilin seddaw tmurt, d ccɣel-is aussi. Ilaq ad nstokki aman di les barrages-agi-nni. Diɣenna, ad nstokki aman seddaw tmurt. Njebbed-iten-id, akka i yexdem le barrage n Teqsebt, yettak aman, il est dans un système complet, iruḥen sagi si Lsibawu, alammi d Lezzayer, avec d'autres barrages. Wa yettak i wa. Même yiwen ubarrage yellan di Bwira, yettak-d zwiha-gini n Buɣni, Draɛ Lmizan, Iwaḍiyen. Donc, wa yettak i wagini, imi les barrages-agi de stockage, Taqsebt, Kudit Taserdun, neɣ di Bni Ɛemran, neɣ di Qeddara, mi yestokki, ad d-yefk aman, par exemple, deg ccetwa ɣer unebdu. Diɣenna, gar aseggas yesɛan aman d useggas ixuṣṣen. D acu kan, abrid-agi-nni nesɛa qrib 3 ans, aman soit xuṣṣen ara, soit xuṣṣen mliḥ. D ayen i yeḍran aseggas iɛeddan. Ihi aseggas iɛeddan nɛac s le stock-nni yellan aseggas-nni iɛeddan akkin. Ad wen-d-fkeɣ des exemples. Aseggas-agi-nni aql-aɣ la mi-avril, nesɛa à peine 40, 45 millions de mètres cubes daxel ubarrage n Teqsebt. Le mois d'avril 2020, llan 100 à 105 millions de mètres cubes. Hein, donc, tu vois la différence. Mais les 105 millions de mètres cubes-nni yellan di avril iɛeddan, hein, en 2020, neswa-ten akk, hein, di mai, juin, juillet, alarmi d la fin novembre. Donc, wwin-d azal-nsen, le barrage n Teqsebt, yak les autres barrages, fkan-d aman-nni qui étaient stockés. D acu kan, aseggas-agi-nni, jusqu'à la fin novembre, xuṣṣen, ur d-iwit ara, hein, le mois de septembre, octobre, ur d-iwit ara, le début novembre, pratiquement ur d-iwit ara, alammi abarrage n Teqsebt-agi-nni yuɣal deg-s à peine 15% kan i yellan n waman deg-s. Cwi kan, la fin novembre, le 28 novembre exactement, iwet-d ugeffur s waṭas, alarmi presque la fin décembre. Iwet-d vraiment s waṭas, hein, di 3 ayyam kan, iwet-d kter n wayen i d-yettak novembre iman-is weḥd-s, di 3 ayyam. Umbeɛd yerna di le début décembre, iwet même ideflawen, ččuren idurar, ṣubben-d udfel, même alarmi d waḥed 600 mètres d'altitude. Mais yusa-d mi yella kullec ixuṣṣ, ama abarrage ixuṣṣ, ama akal ixuṣṣ aman. Donc yeswa lḥeqq-is. Diɣenna, itbeɛ-it-id le sirocco, akken vers le 12, 13 décembre, iwet-d akken yiwen waḍu yeḥma, yessefsi akk adfel-nni, yessefsi-t en 2 jours. Uɣalen isaffen ttazzalen d axeṣṣar. Yefka-d azal-is i ubarrage, abarrage-agi yeččur-d d'un seul coup, hein, waḥed entre 10 et 15 millions de mètres cubes en 2 jours, hein, i d-yeččur. En même temps, deg wasif n Sibawu, uzzlen waman s waṭas. Nettwali aman-nni ttazzalen, ɣaḍen-aɣ amek i d-ttazzalen, ttruḥun, sani ruḥen, ruḥen d akessar, rnu akkin ɣer Tedmayt, rnu akkin ɣer Baɣliya, rnu akin alarmi d lebḥer. Donc, ɣaḍen-aɣ aman-nni, amek ttazzalen akin, alors que barrage-nneɣ ixuṣ. Ad nettxemmim amek aman-agi, ukan ad ten-id-neṭṭef, ad ten-id-nejbed, ad ten-nawi ɣer barrage n Teqsebt, imi ixuṣ. Nesɛa un réservoir, il est presque vide, nesɛa la ressource tettazzal. Donc, automatiquement, mačči kan weḥd-neɣ, lɣaci yakk, akka win d-iɛeddan syin, ad s-ixemmem, ad s-yini aman-agi ukan i ten-nerra kan, nesṭuki-ten. Ha-t-an amek. Ma d ageffur, le mois de janvier, février, mars, aseggas-agi-ni, xuṣṣen s waṭas, s waṭas. On a eu à peine un tiers n wayen i d-ikkaten gar janvier, février, mars, rnu-yas avril, puisque aql-aɣ newweḍ ɣer le 15 avril. On a eu un tiers n wayen i d-ikkaten habituellement. Donc, annect-agi-ni d ayen i ixuṣṣen i ubarrage. Tanemmirt a Dda Malek. Donc, akka teqqareḍ, ixuṣṣ, tḥussem-as. D ayagi i ken-yewwin akkenni di yennayer-agi yezrin, di furar yezrin. Tḥussem-as aṭas, dinna ur d-truḥ tikti ahat. Amek ad tkecmem, ad d-tawim, ad tjemɛem aman-agi-ni n Sibaɛu ar Teqsebt, ar ubarrage-agi-ni n Teqsebt. Dinna i tḥussem aman-agi yettazzalen, akka d-tenniḍ, yakan, ttruḥun, am akken fesden. Yella ttawil ama ahat d amecṭuḥ, ad txedmeḍ kan, akka d-tenniḍ, ad txedmeḍ kan cṭuḥ n ttawil, ad ten-id-tawiḍ ar Teqsebt. Dinna i txemmem di yennayer d furar? Di yennayer, début yennayer. Semḥ-iyi, xaṭer d tikkelt tamezwarut ara d-ddmem aman di Sibaɛu, ad ten-terrem ar Teqsebt. D tikkelt tamezwarut. Akka. Xaṭer ilaq ad txedmeḍ les conduites, bac ad ten-id-pompiḍ, ad ten-id-tjebdeḍ. Yerbeḥ. Donc, akken wigi ɣ-d-ittabaɛen ad fehmen tamsalt-agi-ni, xuṣṣen waman. Donc, nebɣa ad nẓer ma yella d ayen isehlen i wid imḍebbren. Akka am keččini a Dda Malek, leqdic-inek di Antikit, amek tessawḍem, axaṭer llan yidrimen, d tamsalt n yidrimen diɣen, leqdic ameqqran, amek tessawḍem tqenɛem wid yellan d ifessawen akken ad txedmem leqdic? Ma d ayen isehlen neɣ yella ciṭuḥ n ẓẓur? Tura, nekkni di leqdic-nneɣ nessen d acu i yettgen d aman i yettazzalen, nessen d acu d ageffur i d-ikkaten, nesɛa les statistiques, mačči kan akka s wawal, ama uqbel l'indépendance, ama après l'indépendance, llant des stations i yettektilin aman ugeffur, i yettektilin aman yettazzalen deg isaffen. On a des chroniques qui existent au niveau des agences gouvernementales. Les décideurs aussi les connaissent. D acu kan, kra n wid les nouveaux-nni waqila xuṣṣen cwiya, ur ttabaɛen ara akkagi sur le terrain. Mi sen-nenna llan waman, ɣilen dɣa mi ulac aman rrif wanda zedɣen, ulac partout. Nekkni nessen Sibaɛu-agi d acu i d-yettak. Neẓra yettak-d plus du double n wayen i d-yettawḍen ɣer Taksebt. Nwala les statistiques-nneɣ kan. Diɣen s wallen-nneɣ, parce que nekkni nettabaɛ régulièrement akk aman-agi-ni deg isaffen, nettwali aman ttazzalen. Nettruḥu, dik ad d-iwet ugeffur, nekkni imiren kan ad nruḥ, ad nwali. Donc neẓra d acu i yellan. Nenna-yasen, les décideurs-nni imecṭaḥ xuṣṣen cwiṭ, wid meqqren ssnen daɣen, slan-aɣ-d. Yerbeḥ. Tura, donc, asenfar-agi-ni yebda, aman ad ttalin, tḥerzem-ten deg ubarrage-agi n Teqsebt, cwiya cwiya. Ma tzemreḍ, wigi ɣ-d-isellen, ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu-t usenfar-aya, ad d-tebduḍ s wasif-nni n Sibaɛu, ad d-yali akkagi s ddaw, s tqenṭart, s ddaw usaka, taqenṭart, wasif-nni Aɛisi, ad d-yali. Ma tzemreḍ ad tesfehmeḍ acu les bassins txedmem, ainsi de suite, akkenni ad d-tjebdem aman-agi-ni, ad d-awḍen ar Teqsebt. Zid asif n Sibaɛu yebda-d akkenni dinna deg At Ziki, s Buzgan, sya ɣer dagini Icellaḍen, rnu-d ar syagini ar Aẓru n Ṭhur, yexdem kra isaffen-nni, mi neqqar nekkni Bubhir. Umbeɛd yewweḍ-d leǧwayeh-nni n Friḥa, yerna-yas-d yerna yiwen wasif yettas-d akken seg Ɛekkuren, dinna di Temguṭ, Beɣrib, mlalen-d, xedmen asif, neqqar-as Sibaw. Mi d-yewweḍ leǧwayeh-agi-nni, qrib ad d-yaweḍ ɣer Tizi Wezzu, ikemmel-d asif nniḍen, qqaren-as asif-agi At Ɛisi, Wad Ɛisi. Winna asif At Ɛisi, dinna i xedmen abaraj deg Teqsebt. Umbeɛd asif-agi n Sibaw yettkemmil, iruḥ di les gorges-nni n Belwa, izzi-d akka sennig adrar-agi-nni n Belwa, ikemmel iruḥ ar Draɛ Ben Xedda, rnu ar Tedmayt, ikemmel ɣer lebḥer, leǧwayeh-nni Sidi Dawed, umbeɛd Taqdimt. Ikeččem ɣer lebḥer. Ihi nenna-yas anda akken i mlalen asif At Ɛisi akked Sibaw, yebɛed ɣef ubaraj 4 kilomètres et demi, 4 les kilomètres, d aya i yebɛed. Donc nenna-yas dinna ad nexdem un ouvrage akkagini, ad nesseḥbes aman, ad ndegger aman, ad yekcem daxel uqadus akka, ad nini d targa, targa tameqqrant, un canal, ad t-nawi daxel akka n wemdun, un bassin, sina ad t-npompi, ad t-nceggeɛ s abaraj. Nwala belli amkan-nni d amkan mačči n lɣaci, ulac wi yesɛan akal-nni, puisque deg asif, asif ẓriɣ yettruḥu akked wag, donc amkan-nni yakk d asif, qqaren-as le domaine public de l'hydraulique. Mačči le privé, mačči. Donc, il y aura pas d'opposition. Ulac win ak-imneɛen. Dinna, il faut faire un bassin meqqren, xaṭer neḥwaǧ diɣen aman-nni ad izdigen, ad d-awin cwiṭ n wakal, ilaq ad décanter, ad yeɣli yakk wakal-nni au fond, ad ten-id-npompi, ad ten-id-nawi deg uqadus, qu'il faut dimensionner. Deg uqadus ad d-yali si 4 kilomètres d nnefs, alammi seddaw ubaraj. Ansa d-iɛeddi, d'habitude ma nesɛeddi aqadus, il y a toujours des problèmes, amek ad tɣeẓẓeḍ, ad tafeḍ abrid, ad tafeḍ ɛeddan les conduites n waman nniḍen, neɣ n trisiti, neɣ n lgaz, et cetera. Nekkni nwala akk annect-nni, ansa d-ɛeddin, bla ma iḍur yiwen, yerna yeshel. Anda yella ubrid, justement, tella tqenṭert-nni, ǧwayeh l'hôpital psychiatrique. Ad nɛeddi seddaw-as, ulac d acu ara nɣez. Ad nɛeddi kan seddaw-as, ad nkemmel, tella la piste, rrif n wasif, ad yaweḍ ɣer seddaw ubaraj. Dinna daɣen ilaq diɣ abasan, ilaq amdun, un grand bassin. I sina, ad npompi bac kan ad nessali, ad t-nedfel, atan dagini yettban-d deffir-k, les deux conduites i yessalayen aman, umbeɛd daɣen ad as-awin d abaraj s yiman-is, il y a presque 100 mètres de hauteur. Atna les pompes deg bassin-nni wis sin i yellan seddaw ubaraj. Sina, il y a le pompage. Diɣen nesɛa cwiṭ n waman ttazzalen seddaw ubaraj, nerra-ten-id diɣen s abasan-nni, nrécupéri-d kullec. Tout ça est envoyé ɣer dinna. Ibasan-agi-nni, atan nettwali dagi abasan-nni win i yellan rrif ubaraj, yettaweḍ-d aqadus amezwaru, atan ad d-ittceggiɛ zdat-inna. Dagini, la photo-agi tettban-d mi newweḍ sennig ubaraj, ata les deux conduites timezwura yettwaxedmen, il est prévu d'en mettre plus. Akk dagini, atan aman ad ttcercuren, ad keččmen s abaraj. Ssaɛt-a, aman drus, ad nuɣal ad rnun kra les pompes, i wakken ad d-nejbed beaucoup plus. Diɣen yella le problème, ma d-nejbed aman, atan dagi ad keččmen s abaraj, ma d-nejbed aman deg wasif At Ɛisi, mačči At Ɛisi, asif n Sibawu, diɣen aman-nni yettkemmil ttazzalen, neḥwaǧ-iten diɣ ukessar, neḥwaǧ-iten di Tedmayt, neḥwaǧ-iten di Draɛ Ben Xedda, neḥwaǧ-iten di Beɣliya. Donc, ur d-njebbed ara akk aman. C'est une partie kan. Actuellement, on tire moins de un vingtième. Yiwen ɣef 20 waman yettazzal. Akka, ssaɛt-agi-nni, ttazzalen waman di Sibawu, xas une partie atan elle est pompée. On peut tirer, pomper encore 10 fois plus. Et xas akkenni, ad neǧǧ aman ad ttazzalen di lsiber. Oui. Ad kemmleɣ kan deg wawal-inek. Atan nwala aman ad ttazzalen. Tikti d-iruḥen akka, aseqsi d-iruḥen. Sya, ma tkemmlem akka, tura, akka tura, aman ttazzalen di Sibaɛu. Aman ttazzalen. Kemmilen ttazzalen, abaraj-agi n Teqsebt ad yaččar, sya, akka aggur, akka sin wagguren, neɣ ad xaṣen cwiya? Awa, ur ten-nettaččar ara, axaṭer ayen akken ad d-nejbed drus. Ayen akken ad d-nejbed drus s waṭas. Bac ad taččareḍ, ilaq ad d-tjebdeḍ au moins 400 000 mètres cubes par jour. Tura, la conduite-agi-nni i iceɣlen i wass n wass-a, tejbed-d moins de 20 000 mètres cubes par jour. Voilà, bac ad taweḍ ɣer 400 000 mètres cubes par jour. Bac kan ad taččareḍ, xaṭer ilaq c'est des millions de mètres cubes. Mais ad nejbed cwiṭ, imi abaraj-agi-nni yettak aman, une station de traitement i yellan dinna rrif n Teqsebt, tettṛiti, la capacité-ines plus de un demi-million de mètres cubes i wass, ssaɛt-a, elle traite la moitié, de 250 000 mètres cubes par jour. Tura ma nerna-yas 20 000, c'est pas mal, hein, ça fait 20 000, ça fait quand même presque 10 %. Ma nerna-yas 20 000, 40 000, atan nessaweḍ, donc ayen i s-nerna d aṭas. Yerbeḥ. Acu kan, kul ma nteddu, ttnɣasen waman di Lsibaw. D acu kan, atan le mois d'avril, yesɛa aman, atan ass-agi-nni, iḍelli d wass-agi-nni, iwet-d ugeffur. La météo, elle a annoncé diɣen ageffur s waṭas i tmeddit-agi akked deg yiḍ-agi-nni. Mais mačči aṭas, ssaɛt-a, atan les perturbations atmosphériques i d-ikecmen ɣer Lezzayer, ad tezzi-d kan rrif n lebḥer kan, ur d-tekcim ara mliḥ. Fehmeɣ. Tura akka, tura nettraǧu, nessaram i tmurt-nneɣ, i tmurt taqbaylit, ar kul ad kecmen waman, ad ɣlin waman, ugar n wayagi i yellan. Aseqsi wayeḍ a Dda Malik, tura aman ttazzalen sufella. Mi ara ḥebsen waman-agi ttazzalen, ma yella tawḍem les nappes phréatiques dinna, deg wasif n Sibaɛu, ad tɣezzem, ad tjebdem aman, neɣ drus, neɣ ilaq ara, est-ce que tella tikti-agi-nni? Llan les forages, hein. Les forages llan si zik. S wacu i swayen akk Tizi Wezzu, akk la plaine-agi-nni. Les forages i yellan di Lsibaw, même d zik-nni qbel abaraj, llan même les forages, anda akka yella ubaraj tura n Teqsebt, llan les forages daɣen. Wid n Sibaw llan kra, ils sont un petit peu abandonnés. Llan wid qui ont été un petit peu abîmés, saccagés, des fois même carrément avec du vandalisme, hein, llan wid yettruẓun, ttakren les câbles, tella lexsara, yerna c'est pas facile de gérer un forage, xaṭer ilaq ad tɛasseḍ la pompe-ines tleḥḥu ma ur tleḥḥu ara, tella trisiti ulac, tegzem trisiti, tuɣal trisiti. Les forages weɛrit pour les gérer. C'est pour ça qu'un petit peu l'administration, tuɣal, elle préfère ad tejbed aman deg ubaraj, xaṭer lli kan la vanne-nni ad leḥḥun waman. Mais llan, mais ça n'empêche pas qu'il faut réhabiliter les forages yellan et éventuellement réaliser d'autres. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Malek, ata tura txedmem ayen txedmem, iqadusen. Llan. Oui. Les tuyaux llan, s wasif n Sibaɛu, ikcem s wasif Aɛisi, yuli-d ar Teqsebt. Ma yella, ma twalam xuṣṣen, ttawilat llan, mazal kan txedmem lfuraj. Ma deg unebdu, di ɣuct, ad twalim xuṣṣen waman deg ubaraj, ama tagi diɣ tezmer ad tili, amek ad k-iniɣ, d tikti, ad tesqedcem, ad tjebdem aman, ad tefkem aman i tmurt, i imezdaɣ. Am akken xuṣṣen waman deg ubaraj, xuṣṣen diɣen aman seddaw tmurt. Le système-agi-nni, i wakken ad d-nawi aman si Teqsebt, si Lsibaw ɣer Teqsebt, c'est des digues. I wakken ad nesseḥbes, mačči kan ad nestoppi aman, i wakken kan aman ur ttazzalen ara s waṭas directement ɣer lebḥer. C'est pour freiner l'écoulement. Ma akken ad nesseḥbes aman, aman ad uɣalen ad kecmen seddaw tmurt daɣen. Aman, ils vont alimenter les nappes. Et daɣen, une partie n waman-nni, newwi-ten akken di terga, dans un canal, dans un bassin, daɣen, ils sont pompés. L'objectif, la digue-nni i yellan ǧwayeh-agi-nni, Ssix Umeddur, l'objectif-ines, bac akken ad seḥbes aman, ur ttazzalen ara s lqewwa, bac ad ruḥen d akessar, bac akken ad ruḥen, ad nejbed cwiṭ daxel ubasan, daɣen ad kecmen seddaw waman, pour alimenter, pour s'infiltrer. On a proposé de faire daɣen d'autres digues, ama sennig akka, ǧwahi n Friḥa, ǧwahi n Bubhir, rnu daɣen d akessar ǧwahi n Tedmayt, rnu daɣen s wadda-nni, ǧwahi n Beɣliya, rnu ayen kan ɣer lebḥer. Il faut faire les digues-agi pour freiner l'écoulement yettawḍen ɣer lebḥer. Atan ad twaliḍ kra les vidéos anda ttazzalen waman ɣer lebḥer s waṭas. C'est des millions de mètres cubes yettazzalen ɣer lebḥer. Yerbeḥ. Donc, aman-agi i iruḥen, i yettruḥun ɣer lebḥer, yelha ad ten-nejmeɛ, ad ten-nesseqdec. Yerbeḥ. Tanemmirt tameqqrant. Mačči irkelli, ilaq ad neǧǧ cwiṭ diɣen i lebḥer, xaṭer il faut un équilibre naturel n wayen yellan, il faut toujours ad txemmeḍ belli mačči kan weḥd-k ad nsu, yella lḥayawan, yella kullec akk. Il y a un équilibre qu'il faut respecter. D acu kan, anebdu-agi ad yaɛer. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Malek. Ma tzemreḍ kan ad d-temmeslayeḍ akka tura, ayen akka yettwaxedmen akka-agi, asenfar-agi, le projet-agi, iqadusen-agi, les moteurs, ainsi de suite, irkelli. Le coût, tadrimt, aṭas neɣ ciṭuḥ, neɣ? Lukan ad nwali aman, d acu d aṭas. Ad nwali les conduites, hein, xedmeɣ-as un petit calcul, mais je n'ai pas été associé dans tout ce qui est coût, et cetera. C'est un programme d'urgence qui a été lancé, mais iqudas kan, iqudas kan, ma nexploite-iten akkagini sur 10 ans, hein, ça revient entre 20 et 40 dinars le mètre cube. 20 et 40 dinars le mètre cube. C'est le coût actuel, hein, n wayen akk yettwaxedmen dans les autres exploitations. Mais ma tesɛiḍ iqudas s waṭas, hein, par exemple, si on multiplie par 10 ce qu'on va récupérer, ayen akken ad d-nejbed, si on fait un projet qui est là toute l'année, nezmer ad nceggeɛ s abaraj n Teqsebt plus de 1 million de mètres cubes chaque année. Ur txaṣer akk Teqsebt. Ad tuɣal la station de traitement, ad tleḥḥu à pleine capacité, ad d-tefk aman pour toute la Kabylie, mbeɛd zemren ad ceggɛen aman anda ixuṣṣen tura, ilaq ad sen-rnun iqudas, ad sen-ceggɛen aman. Hein, il faut faire les choses. À ce moment-là, aman ad uɣalen ad neɣsen, hein, le coût. Hein, de 20, on peut le diviser peut-être par 10, il y aura 2, 3 dinars le mètre cube. Hein, c'est un problème d'économie d'échelle. Le coût, akka ad txedmeḍ yiwen uqadus s waṭas, effectivement, ad d-iban, bac ad tjebdeḍ 20 000 mètres cubes, hein, ça fait واحد 1000 dinars le mètre cube. Mais quand on a une vie sur plusieurs mois et sur plusieurs années, et des volumes meqqret, l'économie d'échelle fera que ad nṣubb à 20, 40 dinars le mètre cube, et quand c'est sur toute l'année, ad yuɣal, on peut le diviser par 10. Voilà pour les coûts. Tura asteqsi ama i ttṛaǧun wigi i ɣ-d-ṭṭafaren, i ɣ-d-ittabaɛen. Dda Malek, s tikli-agi-ni, s waman-agi d-iɣellin, ixuṣ neɣ ixuṣ ara, s ujbad-agi n waman s wasif n Sibaɛu ɣer Teqsebt, di ɣuct i d-iteddun, le mois d'août i d-iteddun, ma yella di tmurt n Leqbayel, ad nxaṣ aman neɣ ala, ma tkemmel akka? Akka truḥ, ad nxaṣ aman, ad nxaṣ aman dagi di tmurt n Leqbayel, ad nxaṣ aman di Alger, di Bumerdas, di Bouira, di Bgayet, même les barrages yellan akka autour de nous, xuṣṣen. La plupart des barrages algériens xuṣṣen mliḥ. Hein, il y a quelques barrages à l'est, hein, ččuren mliḥ, yella yiwen meqqar, mais malheureusement, il faut voir comment ad nawi aman-nni, amer lebɣi, ad ten-id-nceggeɛ ima d lebḥer, ad ten-id-nerr ɣer lbabur, ad ten-id-nawi ɣer dagi. C'est faisable, hein, des transferts par bateau, ça se fait, hein. Tamdint n Barcelone tessaɣ-d aman si Marseille. Daɣen, toutes les îles dans le monde, elles sont alimentées par bateau. Lbabur ma iruḥ quelque part, ad iḥwiǧ aman, mi yewweḍ kan ɣer le port, ad yaččar lmazut, ad yaččar daɣen aman, yettaɣ-d aman. Hein, dans tous les ports du monde, il y a des dépotages pour soit prendre de l'eau, soit pour déposer de l'eau. Nezmer ad nawi aman yellan, les barrages-agi yeččuren, winna n Bni Haroun, par exemple, du côté de Snig Jijel. Sinon, la région centre et l'ouest n Lezzayer, aseggas-agi-nni, am akka i tella ass-agi-nni, on aura des problèmes. Donc, aman-nni i iruḥen ɣer lebḥer, ma neṭṭef-iten, ad ten-id-nceggeɛ, d ayen yelhan. Aman-nni i yettruḥun ɣer lebḥer, ma neṭṭef-iten, neǧǧa-ten ad kecmen seddaw tmurt, c'est un stock, hein, hedreɣ seg dinna sur le water banking. C'est amek ara nestocki aman, lweqt-agi ttazzalen, i wakken deg unebdu, on va les utiliser. Tura, pour la Kabylie weḥd-s, abaraj deg-s 40, 45 millions de mètres cubes. Yesserbay Alger, Boumerdès, mais la majorité, contrairement à ce qui se raconte, la majorité n waman, tagi di Tizi Wezzu, hein, il y a à peu près 160 000 mètres cubes i yettunefken i Tizi Wezzu sur les 250 à 270 000 qui sont produits chaque année, pardon, chaque jour. Donc, nettak cwiṭ i Boumerdès, 60 000, hein, et une partie pour Alger. Alger, ils ont fait des programmes d'urgence. Ça distribue. Dernier, on a de l'eau, yettas-d, am akken d-nniɣ seg lina, yella un barrage qqaren-as Kouidet Aserdun di la wilaya de Bouira. Tella une station meqqren di Ǧebbahiya, d wayen la gare Ɛumar. Sina tettceggiɛ-d aman ɣer Draɛ Lmizan, Buɣni, Iwaḍiyen. Même winna ixuṣṣ s waṭas. Alors, les solutions, ayen akka i d-nejbed si Lsibawu, d ayen yelhan. L'autre solution, c'est de dessaler de l'eau. Atan ttplasin kra les stations de dessalement. D acu une station de dessalement? D l'usine. Bac ad tt-txedmeḍ, d'abord ilaq ad tt-tkumandiḍ, ad tt-tebnuḍ akk le génie civil, ad tt-id-terseḍ. Ça prend des mois, voire des années, selon le volume n waman ad txedmeḍ. Sinon, c'est des skids, awi-ten-id kan s ukamyun, ad ten-tesɛeddiḍ, mais les débits xuṣṣen. L'autre solution, et je pense qu'il faut s'attendre à ce que ce soit ça, c'est les restrictions. Tamezwarut, interdire les usages de l'eau qui ne sont pas primordiaux, hein. Lɣaci ssiriden akkagini s utuyyu ṭumubil-nsen neɣ trottoir. Ça, c'est, il faut dès maintenant que les pouvoirs publics décrètent l'interdiction et les restrictions. Sinon, ma xuṣṣen waman, ur nesɛi ara un jour sur deux, nesɛu aman un jour par semaine. On sera amené à ça. Tagi a Dda Malik, semmeḥ-iyi, tagi d tiɣri-inek, d tiɣri-inek i wid i ɣ-d-isellen, si tura ilaq ad bdun aseḥbiber ɣef waman-agi, xaṭer mačči kan, xaṭer anebdu yewɛer, laqen waman s waṭas, aṭas n leqdicat i yellan, ilaq ad jemɛen aman. A Dda Malik, necfa-d nekkni llan wanuyen, lebyur. Xaṭer akka tura ma akken neǧǧa-ten akk, tiliwa, lebyur-nni, d acu d tiɣri-inek, surtout nekkni di tmurt n Leqbayel, ama dɣa di tudrin, deg idurar. Ulac taddart ur nesɛi ara snat neɣ tlata tliwa. Zik, deg cfiɣ-d axxam-nneɣ nesɛa sin lebyur. Sin wanuyen. Akka i yeqqar, ad d-nesmekti kan gma-tneɣ Ṣaleḥ. Ṣaleḥ i iḥemmel ad d-yini anu. Donc, llan lebyur-agi-ni. D acu d tiɣri-inek, amahat si tura, imdanen, wid izemren, ad walin amek ara xedmen, ad d-heggin iman-nsen. Am akken xuṣṣen waman deg ubaraj, neɣ deg isaffen, xuṣṣen diɣen aman seddaw tmurt. Les forages neɣ lebyur, anuyen ttexploitin yellan seddaw tmurt. Aman-agi-ni diɣen ad ttasen deg ugeffur. Nesɛa aseggas-agi-ni akked useggas iɛeddan xuṣṣen. Donc, le niveau n waman daxel lebyur iṣubb daɣen. Donc, c'est le même problème. Acuḥḥu, nɛeddi fell-as. Smeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer le coût, mi d-nesteqsiḍ acḥal akkagini le coût d'un projet am wagi. Le coût, il se calcule aussi par rapport à amek ad tesɛeddiḍ taswiɛt deg unebdu. Ass-nni deg unebdu, ad d-taɣeḍ taqerɛet n waman, 1 litre et demi, ad tt-id-taɣeḍ s 25, 30 dinar. Litra, alors que nekkni nehder s les mètres cubes. Voilà. Donc, le coût, il est par rapport à ça. Dernier, il y a le problème d'hygiène. Sans hygiène, on ne peut pas vivre. Yerna nous sommes, aql-aɣ tura akka avec la Covid-agi-ni, bnadem ikcem s axxam, ilaq ad yessired ifassen-is. Ilaq ad yessired aqadum-is, xaṭer les contaminations ttasent seg ifassen, yakk akkagini deg uqadum. Donc, aman-agi-ni sɛan lqima s waṭas. Ilaq ad sen-ncuḥ. Imezwura ara iɛassen ɣef waman-agi-ni, d les pouvoirs publics. Ad cuḥen. Tis snat, lɣaci ad ɛassen ur ssamasen ara aman. Tis tlata, kul yiwen akken yezmer ad icuḥ. Interdiction de laver les voitures, les trottoirs, fermer les lavages, hein, quitte à les indemniser, et cetera. Tanemmirt, tanemmirt, a Dda Malek. Cfiɣ kan, tanemmirt, cfiɣ zik neqqar ṭerḍqen inesisen, lebyur annuyen ččuren. Aseggas-agi-ni ur d-teḍra ara. Xuṣṣen. Xuṣṣen. Nettektil-iten, ha? Adrar Ǧerǧer yesɛa adfel. Aseggas-agi ulac. Atan ass-agi-ni yeɣli-d cwiṭ usemmiḍ, iwet-d ugeffur dagi di Tizi Wezzu. Neṭmeɛ deg udrar ad d-iwet cwiya kter. Neṭmeɛ ma ad yili d adfel. Adfel ifessi s leɛqel, yettak aman akka i tmurt, i seddaw tmurt. Yettak aman i wanuyen, i lebyur. Mais mulac akk annect-nni, atan ṣafi qrib 3 snin, ad njebbed, ad njebbed, ad njebbed. Le banking-nni, taxriṭ txuṣṣ. Le Sebaou yettazzal, yesɛa aman, ayen d-iɛeddan, mačči ayen d-iɛeddan, cwiṭ n wayen d-iɛeddan, ilaq ad t-nḥaz, ad t-nerr s abaraj, ad t-nerr seddaw tmurt. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Malek. Wid i aɣ-d-isellen sɛan akka tawellaft, aman d tudert, aman ilaq ad ten-nḥader, ilaq ad nessefsed, ilaq ad nessimes. Xas aman zeddigit, ilaq ad nessimes, ilaq ad nḥareb fell-asen. Dda Malek, atan ad k-d-fkeɣ asawal. Ad nernu ma tebɣiḍ. Ad nernu tayeḍ. Il y a un élément important, nehder akka-gini déjà fell-as, c'est tamussni. Ilaq les études. Ilaq les études. Tura nekkni mi nhedder, ur nhedder ara kan akka d awal. On se base sur les mesures, ayen yettwaktalen. Il y a beaucoup de stations akka-gini yettektilin ageffur, ama deg udrar, ama di sswaḥel. Aṭas i iḥebsen. Aṭas les stations akka yettektilin aman deg isaffen. Aṭas i iḥebsen. Tin akken ara ɣ-d-ifken swaswa ayen yettazzalen di Sebaou, ussan-agi-ni atan tettwaḥbes. Teḥbes. Donc, ur tettak ara bac kan ad nẓer swaswa ayen i neḥwaǧ daɣen, les statistiques. Donc, les études, ad nefhem amek i tetteddu lumuṛ-agi n waman, ama di tesdawit, ama akkagini au niveau des bureaux d'études, neɣ des agences gouvernementales, neɣ les administrations n waman, Les études-agi, ad nuɣal ɣer-sent, on est obligé bac ma nehder, neẓra ɣef wacu nhedder. Aman-agi-nni i yellan deffir-k, ad nissin acu lqima-ines. Mačči kan la quantité acḥal yellan n waman, mais diɣen la qualité. Xaṭer il faut pas oublier, il faut donner de l'eau de qualité i lɣaci. Donc, tamussni, nettat i izemren ad ɣ-d-tefk leryuy, u yernu leryuy à l'avance. Donc, uqbel ad d-teḍrut, ad s-t-nxemmem, i wakken-nni ad nheggi iman-nneɣ, ma ad d-awḍet, nezmer ad nexdem. Atan, heureusement, abrid-agi, les pouvoirs publics, ils nous ont répondu assez rapidement. Bon, mačči assez rapidement, nuzzel 2 mois nettazzal yid-sen, bac kan ça s'est lancé. 2 mois, c'est 2 mois de perdu. Ttazzalen waman s waṭas. On peut tirer plus. Ma nurǧa daɣen, llan waman iɛeddan. Hatan, ma nehder-d akken ilaq. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ur nefki ara azal i tmussni. Akken akka d-tenniḍ, akka gezmen ama des postes de travail, ainsi de suite, u meḥsub ulac asebbeb, il y a pas d'investissement di tmussni di ayen yeɛnan akk leqdicat-agi-nni, ama d aman, ama d akal, ama d azwu, ulac l'investissement, ur nefki ara azal i tmussni. D ayagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Dda Malek? D azal, am akken ma tesseɣreḍ yiwen, ma txedmeḍ des mesures, ad truḥeḍ ad tektireḍ aman deg wasif, wagi yebbehba. Qqaren-aɣ-d akka, nettwali lɣaci ma akken nruḥ nettektili, nettawi les étudiants-nneɣ, tafkiɣ-ak-d akken yiwet neɣ snat les photos avec les étudiants-inu. Am akken ttaḍsan fell-aɣ, acu xeddmen. C'est celui-là le vrai investissement, hein. C'est celui-là le vrai capital. La pédagogie. Pour qu'on forme nos étudiants, d nutni azekka ara iḍebbren, ad ẓran d acu yellan, ruḥen s asif, ruḥen ktalen, ruḥen ɣer les laboratoires, i wakken nutni ad ḥarben, nekkni yella d acu nexdem, ad tkemmlen les jeunes-agi-nni, akked nutni yuɣalen les responsables azekka. Mačči ad yettwali kan sur internet, ad yettklikki, neɣ ad d-nawi les étrangers bac kan ad d-yessefhem d acu yellan n waman seddaw iḍarren-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt. Wagi d lkapital ameqqran. Tanemmirt tameqqrant, tussna, tussna d tudert. Aman d tudert. Ihi, ass-agi-nni tasgilt-agi d aman d tussna. Akka a Dda Malek. Toujours, toujours. Mačči, xaṭer à chaque fois, mi thedreḍ d yiwen, ad k-yini, ah, cfiɣ-d akka, cfiɣ-d akka, yenna-yi-d umɣar-nni, non, oui, annect-nni ilaq ad t-nsel, xaṭer nezmer ad d-nejbed aṭas ɣur-sen, mais diɣen, ilaq aktili, ilaq les mesures, ilaq les analyses, ilaq toutes les études, ilaq imusnawen. Mačči kan mi kan i sen-neqqar belli llan waman, ak ma kacemma. Akka, vraiment. Akka, s wawal kan, akka, tehder, ruḥ. Akka wi ɣadin ad twaliḍ llan waman, amek akka gini. Et puis nesɛa les statistiques. Nesɛa-tent. Les statistiques-nni, on peut les améliorer, hein. Mais llant. Aman, oui, llan. Diɣen, il faut aller sur le terrain. Ad twaliḍ s wallen-ik. Mačči d ayen i d-nnan akka, atan nnan-d akka, et cetera. Atan aman ila deffir-k zeddigit. Tussna, tussna, ad truḥeḍ akka, ad truḥeḍ ɣer wennar, ad d-tawiḍ akka, ad tektileḍ, ad d-tuɣaleḍ ar laboratoire, ad tmeyyzeḍ, ad tnadiḍ. Ilaq ad yeddu wawal, ad telḥuḍ, ad tazzleḍ, akkenni ad tessemɣiḍ, ad tessakiḍ, ad tessemɣiḍ, ad tjemɛeḍ l'expérience. Mačči ad s-neqqar ad nruḥ ad d-nawi les Allemands neɣ Imarikanen, ad d-ruḥen ad ɣ-d-sfehmen tamsalt. Ad ten-nesɛu nekkni d lḥaǧa isehlen. Ass-agi-ni, tamurt n Leqbayel kan, acḥal i imasdawan i yellan, acḥal i professeurs i yellan, acḥal i iselmaden i yellan, inelmaden i yellan, nezmer, ilaq ad s-nefk azal ameqqran. Tanemmirt a Dda Malek. Yal ma ak-d-nini ad tiliḍ yid-neɣ, telliḍ yid-neɣ. Ama tebɣa ad d-tiniḍ awal, ah? Ala, akkagi smeḥteɣ, balak nḍul fell-awen. On fait notre possible pour ayen i nezmer ad nexdem. Daɣen, mačči weḥd-neɣ, il y a beaucoup de gens qui, dans des bureaux d'études, akka dans les administrations, llan, mačči ur llan ara, dans les agences gouvernementales, llan wid yettxemmimen, ssnen, Ilaq ad sen-nsel cwiṭ, ad sen-nefk azal-nsen, ad sen-nefk lqima. Ula d nutni aṭas i yellan un peu partout. C'est des ingénieurs, c'est d'anciens. Les anciens cadres-nneɣ daɣen, il faut pas les oublier. Les anciens enseignants-nneɣ, il faut pas les oublier. Wigini akk ad sen-nessiwel, fket-d ṛṛay-nwen. Mačči kan ad nettruḥu ɣer les étrangers ad ɣ-tt-id-frun. Yeshel ad nruḥ ad naɣ aman aussi. Ad nruḥ ad naɣ s lbabur aman. Yeshel. Ça peut être pas cher. Ça peut être moins cher que, mais tu n'as plus de souveraineté. Yeḥbes lbabur-nni, dayen tkuliḍ. Netta ikuli, tkuliḍ. Ah, wagi d awal igerrzen. Ok. Tanemmirt a Dda Malik. Dda Malik, ad d-nesmekti, netta, s tezmert-ik, s tezmert-nwen akk. Professeur d'université, netta i yellan ɣef uqerru laboratoire n waman di Tizi Uzzu, di tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Tanemmirt a Dda Malik, aḥuddu aḥnu fell-ak, tanemmirt i leqdic-inek. Wid i ɣ-d-isellen, ar tikkelt tayeḍ, qqim di talwit d tafat. Aḥuddu aḥnu fell-awen, tanemmirt. Tezmert-ik. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Tasgilt n wass-agi-ni ad tt-id-nawi ɣef waman. Aman di tmurt-nneɣ, lamadɣa di tmurt n Leqbayel. Ilaq ara nettu ussan unebdu yezrin, aṭas n waman i ixuṣṣen di tmurt n Leqbayel, aṭas i ixuṣṣen, aṭas n tudrin i ixuṣṣen. Ihi, ass-a, yid-neɣ gma-tneɣ Dda Malek Ɛebdeslam. Azul fell-ak a Dda Malek. Azul, azul akk fell-awen. Azul fell-ak, Dda Malek tessnem-t. Dda Malek d amasdawan, c'est un professeur d'université, c'est un hydrogéologue, ixeddem deg waman akk tasnakalt. Ihi, d netta daɣen i yellan d aselway n laboratoire n waman di tesdawit n Tizi Uzzu. Akka, a Dda Malek, yeɛni ma aṭas n leqdic nniḍen. Tura, ass-agi-ni ad nawi awal ɣef waman-agi-ni di tmurt n Leqbayel, akken teẓram irkelli, yella-d yiwen n leqdic zeddigen d amelḥan. Ad d-nettawi aman s wasif n Sibaw akken ad yaččar ubaraj n Teqsebt. Ihi, iseqsiyen ad ilin yiwen yiwen. Dda Malek, tanemmirt tameqqrant imi d-tenniḍ aql-i da, ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-tesfehmeḍ tamsalt-agi-ni. Wid i ɣ-d-isellen daɣen, ad k-id-tebɛen akken ad fehmen, ad ẓren anda i teddunt temsal. Ihi, aseqsi amezwaru, a Dda Malek, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ ciṭuḥ ɣef wayen iɛeddan ilindi, tzemreḍ daɣen tikit ad ɣ-d-tefkeḍ tawellaft n wass-a. Amek, taswiɛt deg wayen nella, ma am yilindi, neɣ yif ilindi, ma xuṣṣen waman aseggas-agi-ni, aql-aɣ ass-agi-ni 15 yebrir 2021, ma xuṣṣen waman, ma nugad, ma d-tuɣal temsalt n yilindi xuṣṣen waman. Ad ten-nessaweḍ ɣer wakka, Dda Malek. Azul akk fell-awen daɣen. Aman-agi di tmurt-nneɣ, Lezzayer, neɣ tamurt n Leqbayel, nseɛɛu-ten akka, aseggas yelha, aseggas ixuṣṣ. Akkagi tella tmurt-nneɣ si zik. Ça n'a rien à voir avec les changements climatiques-agi-nni. Nezmer ad nesɛu aseggas s waman mliḥ, mliḥ. Yella aseggas ixuṣṣ, neɣ sin tlata ttawin-d aman, wiyaḍ, wagina ilaq ad ten-nerr di lbal-nneɣ, nesɛa les statistiques depuis plus d'un siècle, c'est comme ça. Donc il faut se préparer. Yella yiwen wawal qqaren-as akken i dinna, en Amérique du Nord, le water banking. Pour stocker de l'eau, am akken terriḍ idrimen di lbanka, ad ten-tesɛiḍ, i wakken ad ten-id-tessufɣeḍ, ma akken ad k-xaṣ. Abaraj d wagi d ccɣel-is. Diɣenna, aman yettilin seddaw tmurt, d ccɣel-is aussi. Ilaq ad nestoki aman di les barrages-agi-nni. Diɣenna, ad nestoki aman seddaw tmurt. Nejbed-iten-id, akka i yexdem le barrage n Teqsebt, yettak aman, il est dans un système complet, iruḥen sagi si Lsibawu, alammi d Lezzayer, avec d'autres barrages. Wa yettak i wa. Même yiwen ubaraj yellan di Bwira, yettak-d zzwayeh-agi-nni n Buɣni, Draɛ Lmizan, Iwaḍiyen. Donc, wa yettak i wagini, imi les barrages-agi de stockage, Taqsabt, Kuddit Aserdun, neɣ di Bni Ɛemran, neɣ di Qeddara, mi yestoki, ad d-yefk aman, par exemple, deg ccetwa ɣer unebdu. Diɣenna, gar aseggas yesɛan aman d useggas ixuṣṣen. D acu kan, abrid-agi-nni nesɛa qrib 3 ans, aman soit xuṣṣen ara, soit xuṣṣen mliḥ. D ayen i yeḍran aseggas iɛeddan. Ihi aseggas iɛeddan nɛac s le stock-nni yellan aseggas-nni iɛeddan akkin. Ad wen-d-fkeɣ des exemples. Aseggas-agi-nni aql-aɣ la mi-avril, nesɛa à peine 40, 45 millions de mètres cubes daxel u barrage n Teqsebt. Le mois d'avril 2020, llan 100 à 105 millions de mètres cubes. Hein, donc, tu vois la différence. Mais les 105 millions de mètres cubes-nni yellan di avril iɛeddan, hein, 2020, neswa-ten akk, hein, di mai, juin, juillet, alarmi d la fin novembre. Donc, wwin-d azal-nsen, le barrage n Teqsebt, yak les autres barrages, fkan-d aman-nni qui étaient stockés. D acu kan, aseggas-agi-nni, jusqu'à la fin novembre, xuṣṣen, ur d-iwit ara, hein, le mois de septembre, octobre, ur d-iwit ara, le début novembre, pratiquement ur d-iwit ara, alammi abarrage n Teqsebt-agi-nni yuɣal deg-s à peine 15% kan i yellan n waman deg-s. Cwi kan, la fin novembre, le 28 novembre exactement, iwet-d ugeffur s waṭas, alarmi presque la fin décembre. Iwet-d vraiment s waṭas, hein, di 3 ayyam kan, iwet-d kter n wayen i d-yettak novembre iman-is weḥd-s, di 3 ayyam. Umbeɛd diɣen le début décembre, iwet même ideflawen, ččuren idurar, ṣubben-d udfel, même alarmi d waḥed 600 mètres d'altitude. Mais yusa-d mi yella kullec ixuṣ, ama abarrage ixuṣ, ama akal ixuṣ aman. Donc yeswa lḥeqq-is. Diɣen yetbeɛ-it-id le sirocco, akken vers le 12, 13 décembre, yewwet-d akken yiwen waḍu yeḥma, yessefsi akk adfel-nni, yessefsi-t en 2 jours. Uɣalen isaffen ttazzalen d axeṣṣar. Yefka-d azal-is i ubarrage, abarrage-agi yeččur-d d'un seul coup, hein, waḥed entre 10 et 15 millions de mètres cubes en 2 jours, hein, i d-yeččur. En même temps, deg wasif n Sebaou, uzzlen waman s waṭas. Nettwali aman-nni ttazzalen, ɣaḍen-aɣ amek i d-ttazzalen, ttruḥun, sani ruḥen, ruḥen d akessar, rnu akkin ɣer Tedmayt, rnu akkin ɣer Beɣliya, rnu akkin alarmi d lebḥer. Donc, ɣaḍen-aɣ aman-nni, amek ttazzalen akkin, alors que abarrage-nneɣ ixuṣ. Ad nettxemmim amek aman-agi, ukan ad ten-id-neṭṭef, ad ten-id-nejbed, ad ten-nawi ɣer ubarrage n Teqsebt, imi ixuṣ. Nesɛa un réservoir, il est presque vide, nesɛa la ressource tettazzal. Donc, automatiquement, mačči kan weḥd-neɣ, lɣaci yakk, akka win d-iɛeddan syin, ad s-ixemmem, ad s-yini aman-agi ukan i ten-nerra kan, nesṭuki-ten. Ha-t-an amek. Ma d ageffur, le mois de janvier, février, mars, aseggas-agi-nni, xuṣṣen s waṭas, s waṭas, hein. On a eu à peine un tiers n wayen i d-ikkaten gar janvier, février, mars, rnu-yas avril, puisque aql-aɣ newweḍ ɣer le 15 avril. On a eu un tiers n wayen i d-ikkaten habituellement. Donc, annect-agi-nni d ayen i ixuṣṣen i ubarrage. Tanemmirt a Dda Malek. Donc, akka teqqareḍ, ixuṣṣ, tḥussem-as. D ayagi i ken-yewwin akkenni di yennayer-agi yezrin, di furar yezrin, tḥussem-as aṭas, dinna i wen-d-truḥ tikti ahat, amek ad tkecmem, ad d-tawim, ad tjemɛem aman-agi-nni n Sibaɛu ar Teqsebt, ar ubarrage-agi-nni n Teqsebt. Dinna i tḥussem aman-agi yettazzalen, akka d-tenniḍ, yakan, ttruḥun, am akken fesden. Yella ttawil ama ahat d amecṭuḥ, ad txedmeḍ kan, akka d-tenniḍ, ad txedmeḍ kan cṭuḥ n ttawil, ad ten-id-tawiḍ ar Teqsebt. Dinna i txemmem di yennayer d furar? Di yennayer, début yennayer. Semḥ-iyi, xaṭer d tikkelt tamezwarut ara d-ddmem aman di Sibaɛu, ad ten-terrem ar Teqsebt. D tikkelt tamezwarut. Akka. Ilaq ad txedmeḍ les conduites, bac ad ten-id-pompiḍ, ad ten-id-tjebdeḍ. Yerbeḥ. Donc, akken wigi ɣ-d-ittabaɛen ad fehmen tamsalt-agi-nni, xuṣṣen waman. Donc, nebɣa ad nẓer ma yella d ayen isehlen i wid imḍebbren. Akka am keččini a Dda Malek, leqdic-inek diɣen tikit, amek tessawḍem, axaṭer llan idrimen, d tamsalt n yidrimen diɣen, leqdic ameqqran, amek tessawḍem tqenɛem wid yellan d ifessawen, akken ad txedmem leqdic? Ma d ayen isehlen neɣ yella ciṭuḥ n ẓẓur? Tura, nekkni di leqdic-nneɣ nessen d acu i yettgen d aman i yettazzalen, nessen d acu d ageffur i d-ikkaten, nesɛa les statistiques, mačči kan akka s wawal, ama uqbel l'indépendance, ama après l'indépendance, llant des stations i yettektilin aman ugeffur, i yettektilin aman yettazzalen deg isaffen. On a des chroniques qui existent au niveau des agences gouvernementales. Les décideurs aussi les connaissent. D acu kan, kra n wid les nouveaux-nni waqila xuṣṣen cwiya, ur ttabaɛen ara akkagi sur le terrain. Mi sen-nenna llan waman, ɣilen dɣa mi ulac aman rrif wanda zedɣen, ulac partout. Nekkni nessen Sibaɛu-agi d acu i d-yettak. Neẓra yettak-d plus du double n wayen i d-yettawḍen ɣer Taksebt. Nwala les statistiques-nneɣ kan. Diɣen s wallen-nneɣ, parce que nekkni nettabaɛ régulièrement akk aman-agi-nni deg isaffen, nettwali aman ttazzalen. Nettruḥu, dik ad d-iwet ugeffur, nekkni imiren kan ad nruḥ, ad nwali. Donc neẓra d acu i yellan. Nenna-yasen, les décideurs-nni imecṭaḥ xuṣṣen cwiṭ, wid meqqren ssnen daɣen, slan-aɣ-d. Yerbeḥ. Tura, donc, atat asenfar-agi-nni yebda, aman ad ttalin, tḥerzem-ten deg ubaraj-agi n Teqsebt, cwiya cwiya. Ma tzemreḍ, wigi ɣ-d-isellen, ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu-t usenfar-aya, ad d-tebduḍ s wasif-nni n Sibaɛu, ad d-yali akkagi s ddaw, s tqenṭart, s ddaw usaka, asaka taqenṭart, wasif-nni Aɛisi, ad d-yali. Ma tzemreḍ ad tesfehmeḍ acu les bassins txedmem, ainsi de suite, akkenni ad d-tjebdem aman-agi-nni, ad d-awḍen ar Teqsebt. Zid asif n Sibaɛu yebda-d akkenni dinna deg At Ziki, s Buzgan, sya ɣer dagini Icellaḍen, rnu-d ar syagini ar Aẓru n Ṭhur, yexdem kra isaffen-nni, mi neqqar nekkni Bubhir, umbeɛd yewweḍ-d leǧwayeh-nni n Friḥa, yerna-yas-d diɣen yiwen wasif yettas-d akken seg Ɛekkuren, dinna di Temguṭ, Beɣrib, mlalen-d, xedmen asif, neqqar-as Sibaɛu. Mi d-yewweḍ leǧwayeh-agi-nni, qrib ad d-yaweḍ ɣer Tizi Wezzu, ikemmel-d asif nniḍen, qqaren-as asif-agi At Ɛisi, Wad Ɛisi. Winna asif At Ɛisi, dinna i xedmen abaraj deg Teqsebt. Umbeɛd asif-agi n Sibaɛu yettkemmil, iruḥ di les gorges-nni n Belwa, izzi-d akka sennig adrar-agi-nni n Belwa, ikemmel iruḥ ar Draɛ Ben Xedda, rnu Tedmayt, ikemmel ɣer lebḥer, leǧwayeh-nni Sidi Dawed, umbeɛd Taqdimt. Ikeččem ɣer lebḥer. Ihi nenna-yas anda akken i mlalen asif At Ɛisi akked Sibaɛu, yebɛed ɣef ubaraj 4 kilomètres et demi, 4 les kilomètres, d aya i yebɛed. Donc nenna-yas dinna ad nexdem un ouvrage akkagini, ad nesseḥbes aman, ad d-ndegger aman, ad yekcem daxel uqadus akka, ad d-nini d targa, targa tameqqrant, un canal, ad t-nawi daxel akka n umdun, un bassin, sina ad ten-npompi, ad ten-nceggeɛ s abaraj. Nwala belli amkan-nni d amkan mačči n lɣaci, ulac wi yesɛan akal-nni, puisque deg asif. Asif ẓriɣ yettruḥu akked wag, donc amkan-nni akk d asif, qqaren-as le domaine public de l'hydraulique. Mačči le privé, mačči. Donc, il y aura pas d'opposition. Ulac win ak-imnɛen. Dinna, il faut faire un bassin meqqren, xaṭer neḥwaǧ diɣen aman-nni ad izdigen, ad d-awin cwiṭ n wakal, ilaq ad décanter, ad yeɣli akk wakal-nni au fond, ad ten-id-npompi, ad ten-id-nawi deg uqadus qu'il faut dimensionner. Deg uqadus ad d-yali si 4 kilomètres d nnefs, alammi seddaw ubaraj. Ansa d-iɛeddi, d'habitude ma nesɛeddi aqadus, il y a toujours des problèmes, amek ad tɣeẓẓeḍ, ad tafeḍ abrid, ad tafeḍ ɛeddan les conduites n waman nniḍen, neɣ n trisiti, neɣ n lgaz, et cetera. Nekkni nwala akk annect-nni, ansa d-ɛeddin, bla ma iḍur yiwen, yerna yeshel. Anda yella ubrid, justement, tella tqenṭert-nni, ǧwayeh l'hôpital psychiatrique. Ad nɛeddi seddaw-as, ulac d acu ad nɣez. Ad nɛeddi kan seddaw-as, ad nkemmel, tella la piste, rrif n wasif, ad yaweḍ ɣer seddaw ubaraj. Dinna diɣen ilaq diɣ abasan, ilaq amdun, un grand bassin. I syenna, ad npompi bac kan ad nessali, ad t-nedfel, atan dagini yettban-d deffir-k, les deux conduites i yessalayen aman, umbeɛd diɣen ad as-awin d abaraj s yiman-is, il y a presque 100 mètres de hauteur. Atna les pompes deg ubasan-nni wis sin i yellan seddaw ubaraj. Syenna, il y a le pompage. Diɣen nesɛa cwiṭ n waman ttazzalen seddaw ubaraj, nerra-ten-id diɣen s abasan-nni, nrécupéri-d kullec. Tout ça est envoyé ɣer dinna. Ibasan-agi-nni, atan nettwali dagi abasan-nni win i yellan rrif ubaraj, yettaweḍ-d aqadus amezwaru, atan ad d-ittceggiɛ zdat-inna. Dagini, la photo-agi tettban-d mi newweḍ sennig ubaraj, ata les deux conduites timezwura yettwaxedmen, il est prévu d'en mettre plus. Akk dagini, atan aman ad ttcercuren, ad keččmen s abaraj. Ssaɛt-a aman drus, ad nuɣal ad rnun kra les pompes, i wakken ad d-nejbed beaucoup plus. Diɣen yella le problème, ma d-nejbed aman, atan dagi ad keččmen s abaraj, ma d-nejbed aman deg wasif At Ɛisi, mačči At Ɛisi, asif n Sibawu, diɣen aman-nni yettkemmil ttazzalen, neḥwaǧ-iten deg ukessar, neḥwaǧ-iten di Tedmayt, neḥwaǧ-iten di Draɛ Ben Xedda, neḥwaǧ-iten di Beɣliya. Donc, ur d-njebbed ara akk aman. C'est une partie kan. Actuellement, on tire moins de un vingtième. Yiwen ɣef 20 n waman yettazzalen. Akka, ssaɛt-agi-nni, ttazzalen waman di Sibawu, xas une partie atan elle est pompée. On peut tirer, pomper encore 10 fois plus. Et xas akkenni, ad neǧǧ aman ad ttazzalen di Sibawu. Oui. Ad kemmleɣ kan deg wawal-inek. Atan nwala aman ad ttazzalen. Tikti i d-iruḥen akka, aseqsi i d-iruḥen. Sya, ma tkemmlem akka, tura, akka tura, aman ttazzalen di Sibawu. Aman ttazzalen. Kemmilen ttazzalen. Abaraj-agi n Teqsebt ad yaččar, sya, akka aggur, akka sin wagguren, neɣ ad xaṣen cwiya? Awa, ur ten-nettaččar ara, axaṭer ayen akken ad d-nejbed drus. Ayen akken ad d-nejbed drus s waṭas. Bac ad taččareḍ, ilaq ad d-tjebdeḍ au moins 400 000 mètres cubes par jour. Tura, la conduite-agi-nni i iceɣlen i wass n wass-a, tejbed-d moins de 20 000 mètres cubes par jour. Voilà, bac ad taweḍ ɣer 400 000 mètres cubes par jour. Bac kan ad taččareḍ, xaṭer ilaq c'est des millions de mètres cubes. Mais ad nejbed cwiṭ, imi abaraj-agi-nni yettak aman, une station de traitement yellan dinna rrif Teqsebt, tettṛiti, la capacité-ines plus de un demi-million de mètres cubes i wass, ssaɛt-a, elle traite la moitié, de 250 000 mètres cubes par jour. Tura ma nerna-yas 20 000, c'est pas mal, hein, ça fait 20 000, ça fait quand même presque 10 %. Ma nerna-yas 20 000, 40 000, atan nessaweḍ, donc ayen i s-nerna d aṭas. Yerbeḥ. Acu kan, kul ma nteddu, ttnɣasen waman di Lsibaw. D acu kan, atan le mois d'avril, yesɛa aman, atan ass-agi-nni, iḍelli d wass-agi-nni, iwet-d ugeffur, La météo, elle a annoncé diɣen ageffur s waṭas i tmeddit-agi akked deg yiḍ-agi. Mais mačči aṭas, ssaɛt-a, atan les perturbations atmosphériques i d-ikecmen ɣer Lezzayer, ad tezzi-d kan rrif n lebḥer kan, ur d-tekcem ara mliḥ. Fehmeɣ. Tura akka, tura nettraǧu, nessaram i tmurt-nneɣ, i tmurt taqbaylit, ar kul ad kecmen waman, ad ɣlin waman, ugar n wayagi yellan. Aseqsi wayeḍ a Dda Malik, tura aman ttazzalen sufella. Mi ara ḥebsen waman-agi ttazzalen, ma yella ttawḍem ar les nappes phréatiques dinna, deg wasif n Sibaɛu, ad tɣezzem, ad tjebdem aman, neɣ drus, neɣ ilaq ara, est-ce que tella tikti-agi-ni? Llan les forages, hein. Les forages llan si zik. S wacu i swayen akk Tizi Wezzu, akk la plaine-agi-ni. D les forages i yellan di Lsibawu, même d zik-nni qbel barrage, llan même les forages, anda akka yella ubarrage tura n Teqsebt, llan les forages daɣen. Wid n Sibawu llan kra, ils sont un petit peu abandonnés. Llan wid qui ont été un petit peu abîmés, saccagés, des fois même carrément avec du vandalisme, hein, llan wid yettruẓun, ttakren les câbles, tella lexsara, diɣen c'est pas facile de gérer un forage, xaṭer ilaq ad tɛasseḍ la pompe-ines tleḥḥu ma ur tleḥḥu ara, tella trisiti ulac, tegzem trisiti, tuɣal trisiti. Les forages weɛrit pour les gérer. C'est pour ça qu'un petit peu l'administration, tuɣal, elle préfère ad tejbed aman deg barrage, xaṭer lli kan la vanne-nni ad leḥḥun waman. Mais llan, mais ça n'empêche pas qu'il faut réhabiliter les forages yellan et éventuellement réaliser d'autres. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Malek, ata tura txedmem ayen txedmem, iqadusen llan. Oui. Les tuyaux llan, s wasif n Sibaɛu, ikcem s wasif Aɛisi, yuli-d ar Teqsebt. Ma yella, ma twalam xuṣṣen, ttawilat llan, mazal kan txedmem le forage. Ma deg unebdu, di ɣuct, ad twalim xuṣṣen waman deg ubaraj, ama tagi diɣ tezmer ad tili, amek ad k-iniɣ, d tikti, ad tesqedcem, ad tjebdem aman, ad tefkem aman i tmurt, i imezdaɣ. Am akken xuṣṣen waman deg ubaraj, xuṣṣen diɣen aman seddaw tmurt. Le système-agi-ni, i wakken ad d-nawi aman si Teqsebt, si Lsibawu ɣer Teqsebt, c'est des digues. I wakken ad nesseḥbes, mačči kan ad nestoppi aman, i wakken kan aman ur ttazzalen ara s waṭas directement ɣer lebḥer. C'est pour freiner l'écoulement. Ma akken ad nesseḥbes aman, aman ad uɣalen ad kecmen seddaw tmurt daɣen. Aman, ils vont alimenter les nappes. I daɣen, une partie n waman-nni, newwi-ten akken di terga, dans un canal, dans un bassin, daɣen, ils sont pompés. L'objectif, la digue-nni i yellan ǧuha-agi-ni, Ssix Umeddur, l'objectif-ines, bac akken ad seḥbes aman, ur ttazzalen ara s lqewwa, bac ad ruḥen d akessar, bac akken ad ruḥen, ad nejbed cwiṭ daxel ubasan, daɣen ad kecmen seddaw waman pour alimenter, pour s'infiltrer. On a proposé de faire daɣen d'autres digues, ama sennig akka, ǧuhi n Friḥa, ǧuhi n Bubhir, rnu daɣen d akessar ǧuhi n Tedmayt, rnu daɣen s wadda-nni, ǧuhi n Beɣliya, rnu ayma kan ɣer lebḥer. Il faut faire les digues-agi pour freiner l'écoulement yettawḍen ɣer lebḥer. Atan ad twaliḍ kra les vidéos anda ttazzalen waman ɣer lebḥer s waṭas. C'est des millions de mètres cubes yettazzalen ɣer lebḥer. Yerbeḥ. Donc, aman-agi i iruḥen, i yettruḥun ɣer lebḥer, yelha ad ten-id-nejmeɛ, ad ten-nesseqdec. Yerbeḥ. Tanemmirt ameqqran. Mačči irkelli, ilaq ad neǧǧ cwiṭ diɣen i lebḥer, xaṭer il faut un équilibre naturel, point yellan, il faut toujours ad txemmeḍ belli mačči kan weḥd-k ad nsu, illa lḥayawan, illa kullec akk. Il y a un équilibre qu'il faut respecter. D acu kan, anebdu-agi ad yaɛer. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Malik. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-temmeslayeḍ akka tura, ayen akka yettwaxedmen akka-gini, asenfar-agi, le projet-agi, iqadusen-agi-ni, les moteurs, ainsi de suite, irkelli. Le coût, tadrimt, aṭas neɣ ciṭuḥ, neɣ? Lukan ad nwali aman, d acu d aṭas? Ad nwali les conduites, hein, xedmeɣ-as un petit calcul, mais je n'ai pas été associé dans tout ce qui est coût, et cetera. C'est un programme d'urgence qui a été lancé, mais iqudas kan, iqudas kan, ma nexploite-iten akkagini sur 10 ans, hein, ça revient entre 20 et 40 dinars le mètre cube. 20 et 40 dinars le mètre cube. C'est le coût actuel, hein, n wayen akk yettwaxedmen dans les autres exploitations. Mais ma tesɛiḍ iqudas s waṭas, hein, par exemple, si on multiplie par 10 ce qu'on va récupérer, si on fait un projet qui est là toute l'année, nezmer ad nceggeɛ s barrage Teqsebt plus de 1 million de mètres cubes chaque année. Ur txaṣṣer akk Teqsebt. Ad tuɣal la station de traitement ad tleḥḥu à pleine capacité, ad d-tefk aman pour toute la Kabylie, mbeɛd zemren ad ceggɛen aman anda ixuṣṣen tura, ilaq ad sen-rnun iqudas, ad sen-ceggɛen aman. Hein, il faut faire les choses. À ce moment-là, aman ad uɣalen ad neɣsen, hein, le coût. Hein, de 20, on peut le diviser peut-être par 10, c'est-à-dire il y aura 2, 3 dinars le mètre cube. Hein, c'est un problème d'économie d'échelle. Le coût akka ad txedmeḍ yiwen uqadus s waṭas, effectivement, ad d-iban, bac ad tjebdeḍ 20 000 mètres cubes, hein, ça fait واحد 1000 dinars le mètre cube. Mais quand on a une vie sur plusieurs mois et sur plusieurs années, et des volumes meqqret, l'économie d'échelle fera que ad nṣubb à 20, 40 dinars le mètre cube, et quand c'est sur toute l'année, ad yuɣal, on peut le diviser par 10. Voilà pour les coûts. Tura asteqsi ama ahat i ttraǧun wigi i ɣ-d-ṭṭafaren, i ɣ-d-ittabaɛen. Dda Malek, s tikli-agi-ni, s waman-agi d-iɣellin, ixuṣ neɣ ixuṣ ara, s ujbad-agi n waman s wasif n Sibaɛu ɣer Teqsebt, di ɣuct i d-iteddun, le mois d'août i d-iteddun, ma yella di tmurt n Leqbayel, ad nxaṣṣ aman neɣ ala, ma tkemmel akka? Akka truḥ, ad nxaṣṣ aman, ad nxaṣṣ aman dagi di tmurt n Leqbayel, ad nxaṣṣ aman di Alger, di Bumerdas, di Bwira, di Bgayet, même les barrages yellan akka autour de nous, xuṣṣen. La plupart des barrages algériens xuṣṣen mliḥ. Hein, il y a quelques barrages à l'est, hein, ččuren mliḥ, yella yiwen meqqar, mais malheureusement, il faut voir comment ad nawi aman-nni, amer lebɣi, ad ten-id-nceggeɛ ima d lebḥer, ad ten-id-nerr ɣer lbabur, ad ten-id-nawi ɣer dagi. Hein. C'est faisable, hein, des transferts par bateau, ça se fait, hein. Tamdint Barcelone, tessaɣ-d aman si Marseille. Daɣen, toutes les îles dans le monde, elles sont alimentées par bateau. Lbabur ma iruḥ quelque part, ad iḥwiǧ aman, mi yewweḍ kan ɣer le port, ad yaččar lmazut, ad yaččar daɣen aman, yettaɣ-d aman. Hein, dans tous les ports du monde, il y a des dépotages pour soit prendre de l'eau, soit pour déposer de l'eau. Nezmer ad nawi aman yellan, les barrages-agi yeččuren, winna n Bni Haroun, par exemple, du côté de Snik Jijel. Sinon, la région centre et l'ouest n Lezzayer, aseggas-agi-ni, am akka i tella ass-agi-ni, on aura des problèmes. Donc, aman-nni i iruḥen ɣer lebḥer, ma neṭṭef-iten, ad ten-id-nceggeɛ, d ayen yelhan. Aman-nni i yettruḥun ɣer lebḥer, ma neṭṭef-iten, neǧǧa-ten ad kecmen seddaw tmurt, c'est un stock, hein, hedreɣ seg dinna sur le water banking. C'est amek ara nstocki aman lweqt-agi ttazzalen, i wakken deg unebdu, on va les utiliser. Tura, pour la Kabylie weḥd-s, abaraj deg-s 40, 45 millions de mètres cubes. Yesserbay Alger, Boumerdès, mais la majorité contrairement à ce qui se raconte, la majorité n waman, dagi di Tizi Wezzu, il y a à peu près 160 000 mètres cubes i yettunefken i Tizi Wezzu sur les 250 à 270 000 qui sont produits chaque année, pardon, chaque jour. Donc, nettak cwiṭ i Bumerdas, 60 000, hein, et une partie pour Alger. Alger, ils ont fait des programmes d'urgence. Ça distribue. Derna, on a de l'eau, tettas-d, am akken d-nniɣ seg lina, yella un barrage qqaren-as Kouidet Taserdun di la wilaya de Bouira. Tella une station meqqren di Ǧebbahiya, ddwahi-nni la gare Ɛumar. Sina tettceggiɛ-d aman ɣer Draɛ Lmizan, Buɣni, Iwaḍiyen. Même winna ixuṣṣ s waṭas. Alors, les solutions, ayen akka i d-nejbed si Lsibawu, d ayen yelhan. L'autre solution, c'est de dessaler de l'eau. Atan ttplasin kra les stations de dessalement. D acu une station de dessalement? D l'usine. Bac ad tt-txedmeḍ, d'abord ilaq ad tt-tkumandiḍ, ad tt-txedmeḍ, ad tebnuḍ akk le génie civil, ad tt-id-serseḍ. Ça prend des mois, voire des années, selon le volume n waman ad txedmeḍ. Sinon, c'est des skids, awi-ten-id kan s ukamyun, ad ten-tesɛeddiḍ, mais les débits xuṣṣen. L'autre solution, et je pense qu'il faut s'attendre à ce que ce soit ça, c'est les restrictions. Tamezwarut, interdire les usages de l'eau qui ne sont pas primordiaux, hein. Lɣaci ssiriden akkagini s utuyu ṭumubil-nsen neɣ trottoir. Ça, c'est, il faut dès maintenant que les pouvoirs publics décrètent l'interdiction et les restrictions. Sinon, ma xuṣṣen waman, ur nesɛi ara un jour sur deux, nesɛu aman un jour par semaine. On sera amené à ça. Tagi a Dda Malik, semmeḥ-iyi, tagi d tiɣri-inek, d tiɣri-inek i wid i ɣ-d-isellen, si tura ilaq ad bdun aseḥbiber ɣef waman-agi, xaṭer mačči kan, xaṭer anebdu yewɛer, laqen waman s waṭas, aṭas n leqdicat i yellan, ilaq ad jemɛen aman. A Dda Malik, necfa-d nekkni llan wanuyen, lebyur. Xaṭer akka tura ma akken neǧǧa-ten akk, tiliwa, lebyur-nni, d acu d tiɣri-inek, surtout nekkni di tmurt n Leqbayel, ama dɣa di tudrin, deg idurar. Ulac taddart ur nesɛi ara snat neɣ tlata tliwa. Zik, deg cfiɣ-d axxam-nneɣ nesɛa sin lebyur. Sin wanuyen. Akka i yeqqar, ad d-nesmekti kan gma-tneɣ Ṣaleḥ. Ṣaleḥ i iḥemmel ad d-yini anu. Donc, llan lebyur-agi-ni, d acu d tiɣri-inek, amahat si tura, imdanen, wid izemren ad walin amek ara xedmen, ad d-heggin iman-nsen. Am akken xuṣṣen waman deg ubaraj neɣ deg isaffen, xuṣṣen diɣen aman s ddaw tmurt. Les forages neɣ lebyur, anuyen ttexploitin yellan s ddaw tmurt. Aman-agi-ni diɣen ttasen deg ugeffur. Nesɛa aseggas-agi-ni, akked useggas iɛeddan, xuṣṣen. Donc, le niveau n waman daxel lebyur iṣubb daɣen. Donc, c'est le même problème. Acuḥḥu, nɛeddi fell-as. Semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer le coût, mi d-nesteqsiḍ acḥal akkagini le coût d'un projet magi. Le coût, il se calcule aussi par rapport à amek ad tesɛeddiḍ taswiɛt deg unebdu. Ass-nni deg unebdu, ad d-taɣeḍ taqerɛet n waman, 1 litre et demi, ad tt-id-taɣeḍ s 25, 30 dinars. Litre, hein, alors que nekkni nehder s les mètres cubes. Voilà. Donc, le coût, il est par rapport à ça. Derna, il y a le problème d'hygiène. Sans hygiène, on ne peut pas vivre. Yerna nous sommes, aql-aɣ tura akka avec la Covid-agi-ni, bnadem ikcem s axxam, ilaq ad yessired ifassen-is. Ilaq ad yessired aqadum-is, xaṭer les contaminations ttasent seg ifassen, yakk akkagini.